Дьолу кытта мөккүһүүмэ ыллыыр ырыам тылларыгар Истии-истиҥ мин санаабын Дьолу билбит таптыыр сүрэх Утаппыттыы умсугутар Саҥа ырыа, саҥа үктэ, сулус буолар суолбутугар. Барыта бар буолуоҕа, аныгардык быдаһыаҕа, бастыҥ санаа түбүктэ, олохпут чэлгийиэҕэ. Барыта бар буолуоҕа, аныгардык быдаһыаҕа, бастыҥ санаа түбүктэ, олохпут чэлгийиэҕэ. Олох сырдык суолун устун, эрэллээхтик дабайыаҕын. Кыра мөкү хоргустары чаҕыйбакка аһардыаҕын. Дьолу билбит таптыыр сүрэх, утаппыттыы умсугута. Саҥа ырыа, саҥа үктэл, сулус буолар суолбутугар. Барыта бар буолуоҕа, анынардык быдаһыаҕа, бастыҥ санаа түбүктэ, олохпут чэҥиэҕэ. Барыта бар буолуоҕа, анынардык быдаһыаҕа, бастыҥ санаа түбүктэ, олохпут чэҥиэҕэ. Барыта бар буолуоҕа, анын артык бытаһыаҕа, бастыҥ санаа түбүктээх олохпут чэлгийиэҕэ. Барыта бар буолуоҕа, анын артык бытаһыаҕа, бастыҥ санаа түбүктээх олохпут чэлгийиэҕэ. Барыта бар буолуоҕа, анын артык бытаһыаҕа, бастыҥ санаа түбүктээх олохпут чэлгийиэҕэ. Барыта бар буолуоҕа, анын артык бытаһыаҕа, бастыҥ санаа түбүктээх олохпут чэлгийиэҕэ. Бастыҥ санаа түбүктээх олохпут чэлгийиэҕэ. Эн сулускун бырайыак полуфиналыгар аастылар. Михаил Спиридонов, Үөһээ Бүлүү, Христина Максимова Сергина, Бүлүү, Петр Пестеров, Хаҥалас, Яна Седалищева, Амма, Давид Трофимов, Мэҥэ Хаҥалас, Саргылана Ефремова, Хаҥалас, Михаил Васильев, Бүлүү, Таня Ющенко, Дьокуускай, Сардана Приходько, Чурапчы. Алыптаах куолас сумсулҕаныгар уһуйуллан бүгүҥҥү үтүөкэн киэһэбитин бары бииргэ саха телевидениетыгар эн сулускун проекка түмсэ үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Бу бириэмэҕэ бүтүн сахабыт сирэ бүттүүнэ саха телевидениетигэр холбонно. Бүгүн эн сулускун проекка бары сөбүлүүр ырыаларбытын истэммит, дуоһуйуохпут, үөрүөхпүт, дьоллонуохпут. Уопсайынан ырыа уонна музыка киһи олоҕор маннык олох доруобуйатыгар онноор туһалаах эбит. Ол курдук киһи мэйиитигэр допамин диэн дуоһуйууну ылар гормон баар. Ол тупсар, оччотугар киһи дьоллонор, өссө доруобуйата тупсар эбит. Онон бүгүн киэһэ бары доруобуйабытын эмтиибит доҕоттор. Ити курдук тон биһиги бу эн сулускун бырайыакпыт номнуо бүгүн полуфинала, онон 10 кыттааччыны бу сыанаҕа тахханыллаабыттарын бары даҕаны көрбүккүт буолуо, барыларын сиһилии диэххэ. Оннук. Онтон бүгүн дьэ биһиги спонсордаахпыт. Онон спонсоры үөрэ-көтө мин билиһиннэриэхпин баҕардым. Эн сулускун бырайыак сүрүн спонсора Марха этэ. Мархатаах бааһынай хаһаайыстыба республика бары улуустарыгар сибиэһэй эти тириэрдэр 26 сыл баай историялаах Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй, хаачыстыбалаах эт тиийэрин мэктиэлиир. Марха этэ үрдүкү хаачыстыбалаах олохтоох ас дэлэйдин. Оннук отон саха киһитэ хайаан даҕаны этэ эт аһылыга хуоха таммат. Мантан саас маай бырааһынньыктарыгар эһиги марха этэ этин ылаҥҥа тоттон дуоһуйа астына бырааһынньыктары көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бүгүн полуфинал. Полуфинал ол курдук отон бүгүн күрэс сорудаҕа аныгылыы нуучча эбэтэр атын омук тылын ырыа толоруута буолар. Кимнээх кытталларын ити кылгас роликка көрөн аһардыгыт. Бүгүн тоҕус эрэ кыттааччылаахпыт. Хомойуох иһин Марина Борисова диэн Үөһээ Бүлүүттэн кыттааччыбыт доруобуйатын туругунан салгыы кыттыбат буолла. Онон бүгүн тоҕус киһи кыттар. Дьүүллүүр сүбэ түөрт киһини талар, биир кыттааччыны эһиги көрөөччүлэр быһаараҕыт. Онон СМС күрэхпит бу сырыыга уларыйан турар, бириэмэтэ атын буолуоҕа. Ол курдук бары ырыаһыттар ыллаан бүппүттэрин кэннэ эрэ биэрии бүтэһигэр куоластааһын ыытыллыаҕа. Онон хас биирдии ырыаһыт хайдах ыллыырын болҕойон, кэтээн, аргыын ыллаан ыксаабакка көрүҥ. Бу аас бу нинээҥҥэ оттон били көрбөккөлөр эрэ ысымыс ытылар эрэ буоллахтарына билигин олус үчүгэйдик табыллан кинилэр экран иннигэр олорон көрүөхтэрэ. Онон күнү көрөөччүбүт болҕойон иһиттигит ыллыыр кэмигэр буолбакка, бары ыллаан бүппүттэрин кэннэ анал бириэмэ биэриэхтэрэ СМС куоластыырга. Ол онно дьэ эһиги куоласкытын ыытаргытыгар бастаан нууччалыы НВК диэн суруйаҕыт, көтөҕүт уонна ырыаһыт нүөмэрин суруйаҕыт. Бу ылдьыкитин биэһин биэс, 33 кылгас нүөмэргэ ыытаҕыт. Ити курдук сиһилии быһаардахха. Аха, дьэ биһиги миэстэбитигэр туруохха уонна оттон бүгүн тоҕус кыттааччыны бары даҕаны оттон бу араас улуустан кэлбит ырыаһыттары, ылбаҕай куоластаах ырыаһыттары бары даҕаны долгуйа субуота киэһэни кэтэһэр буолуохтааххыт. Сөп оттон бүгүн күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө биһиэхэ хас биэрии ахсын уларыйыы-тэлэрии тахсан иһэр. Бүгүҥҥү биэриигэ холобур биһиэхэ дьэ биһиги кыттааччыларбыт доҕотторо ыалдьа олох өйүүр дьоно биһиэхэ манна кэлэн олороллор. Онон мин кинилэри көрсө миг зонаҕа бардым. Онон хардары-таары маннык кэпсэтиэхпит студияттан уонна миг студияттан. Онон дьээрэ көрсүөххэ диэри диибин. Онтон мин биир бэйэм бу манна дьүүллүүр сүбэни билиһиннэриэхпин баҕарабын. Оттон биһиги дьүүллүүр сүбэбит уларыйбат бастайааннай бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ Милена Борисова. Оннуттан бүгүн Милена икки өттүгэр эр бэртээх олорор. Онон оттон билиһиннэриэхпин баҕарабын. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Юрий Платонов аатынан эстрада государственнай театрын артыыһа Александр Бурнашов. Уонна продюсер, ырыа айааччы Семен Чинянов. Ити курдук оттон биһиги бу дьүүллүүр сүбэ көрбүкүк курдук хас биэрии аайы уларыйар, тэлэрийэр. Онон кинилэр санааларынан, кинилэр сүбэлэринэн бу кыттааччыларга бэйэлэрэ тон эмиэ тон сүбэлэрдээх буолаллар. Бу түгэҥҥэ бүгүҥҥү биэрииттэн бу кыттааччылартан тугу кэтэһэҕитий, Семен? Тон бүгүн хас биирдии кыттааччы бу талыллан-талыллан сүүмэрдэнэн мин саныахпар күүстээхтэн күүстээх киирдэҕэ дии. Онон бу бу полуфинал буоларын быһыытынан бүгүн тыҥааһыннаах киирсии буолуо. Онон Олус эппиэтинэстээх буолар. Олус эппиэтинэстээх буолар дии. Онон хас биирдии кыттааччыга минутта ситиһиини баҕарабын. Онтон бу иннинэ биэриилэри көрбүтүҥ дуо? Холобур, өҥөс гынан. Отон аха көртөлөөбүтүм. Уонна бэлиэтээтиҥ бэйэҕэр. Аха, отон бааллар аха. Ото продюсер киһи олох кыра хараҕынан көрөр буолуохтаах. Отон Сеф Александр, эн тугу кэтэһэҕиний? Мин бу кэнсиэр көрөр олорон дьэсүй. Оттон бу иннинэ көрбүтүм. Манна буолана республика чаҕылхай ыччаттарын кытталлар буолла дии. Ол иһин бу ырыга даҕаны үчүгэйдэр хааланнар дьүүллүүр сүбэ диэн үллээтэҕэ диэми да. Онон көрөөччүлэр даҕаны үчүгэй ырыаһыттары истиэҕим диэммин хайдары наһаа үчүгэй санаалаах олорум. Онтон сөп, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги тон хомойуох иһин бүтэһик биэриибит буолар дьэ тыҥааһыннаах финал буолуоҕа. Онуоха эһиэхэ бүгүн олус эппиэтинэстээх түгэн тосхойор. Эһиэхэ дьүүллүүр сүбэҕэ ситиһиини баҕарабын. Олох сыымайдаан-сыымайдаан олох сулустарга ылыахтааххыт. Онтон мин билигин тылы биир идэлээхпэр Георгийга биэрэбин. Георгий миг зонаҕа турар. Георгий. Күндү күрэширбит Айта мин связь бар тут. Бар. Связь бар. Шәп жере күндү доҕоттор биһиги миг зонаҕа турабыт. Онон жере манна хайы үйэ биһиги кыттааччыларбыт доҕотторо кэлэн олох ис сүрэхтэн ыалдьа тураллар. Олор билиһиннэриэхэм бастакы кыттааччыбыт биһиэхэ оттон Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Давид Трофимов буолар. Давид Трофимов доҕоттор кэлэн тураллар. Наһаа үчүгэй дии. Онон бу маннык үчүгэй өйөбүл кэннэ биллэн турар кыттар киһиэхэ өссө таһанаатыгар санаа күүһүгэр күүс эбиллэр буоллаҕа. Онон дьэ киниэхэ ситиһиилэри баҕараралар, баҕа санааларын этэллэр. Чэрэ доҕоттор, эһиги бары бу Давиды кытта биир дойдулааххыт дуу, эбэтэр ханнары үөрэх кыһатыгар билсибиккит дуу, үлэҕитинэн дуу кыраты билиһиннэрин чэ. Үтүө киэһэнэн баргытыгар, аха биһи Давиды кытта биир дойдулаахтарбыт уонна бастыы кылаастан 11 кылааска дылы бииргэ үөрэммиппит. Бу барыта. Уонна балтылара бааллар. Ой, наһаа үчүгэй. Сөбүлэттэн Давид эһиги бүгүн холобур те нууччалыы уонна омуктуу ырыалары ырыаҕа күрэхтэһэллэр. Хэп, ону тэһи билэҕит ханнык ырыатын ыллыырын? Эбитэр эһиэхэ сюрприз ту. Мин билэбин. Эн билэҕин дии. Аха, сөп. Отон киниэхэ ордук ханнык ырыатын сөбүлүүрүй? Дэгэрэҥ ырыатын ордук сөбүлүүргүт буолуо да эһиги? Сөп дьонно өссө дьэрэ кини туһунан өссө туу кэпсиэтигит ичэр Давид кини ыллыырын сэргэ өссө туох өссө дьоҕурдааҕай атын Давид буллаҕына сүрдээх үчүгэйдик ыллыыр, ону таһынан сүрдээх үчүгэйдик уһанар, ону таһынан сүрдээх үчүгэйдик бултуур. Тыы, тола бул кэми чугаһаабыт дьэ. Маттан хаас бултуу барар бу. Чонон оччотугар ола өссө төгүл Давидка олох уруй-айхал диибит, эн сулускун диэтибит эрэ. Давид Трофимов! Күндү көрөөчүлэрбит, оттон билигин биһиги Давид Трофимов Федерико Феллини диэн ырыатын истиэҕиҥ. Бары ыалдьабыт уонна бары үтүөнү баҕарабыт. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине, словно кукла Барби на витрине, хочет верную гордыне. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Ой, вай, война, это черные глаза, ой, вай, война, я уже схожу с ума, она точит динамит, ща рванет, не подходи, все внутри меня горит, ну-ка, бармен, повтори. Ты такая одна, ты так беспощадна, хочу тебе подкатить, но маловероятно, все внутри меня горит, ну-ка, бармен, повтори, ой бы сейчас бы нам с тобой на Бали. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Будь моей, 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 и нам светят тысячи огней, и получим мы свой Оскар, улетим за семь морей. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине, словно кукла Барби на витрине, хочет главную роль в картине. Олус тэтимнээх уонна тон бэһиэлэй ырыаны ыллаан ааста. Билигин дьүүллүүр сүбэ таһынаатын истэбит. Давид дьэ уол да уол. Давид диэн киһи да киһи диэбит курдукта. Ааспыт түһүмэххэ эмиэ үчүгэй байырын толорбутун били бэйэҕэр хөп түбэһиннэрин уларытан биэрбитин диэн эппиппиттисе бүгүн буоллаҕынан бу бүгүҥҥү эфире мин наһаа үчүгэй яркай баайдык хаҕалаатын диэн этиэххэ наада сеп бу бэк вокалын чөй баайдык гармонично диэн нучулай тэххэ ылласта үҥкүүһүттэри инигин ойон тэбэн олох яркайдара үрдээх бүгүн эһиги хас биирдии участник бу этапка кэлэн биир да сыһаны оҥоро хуохтааххыт. Олох ол оннук эһиги туохха кэлэн олорор буллаххытыбыт. Оннуттан долгуйуу баара буолуо, баҕар тылгынан умнан ылбытын да. Оннуттан били бу түгэҥҥиттэн үҥкүлээҥҥин отон таҕыстын диэн этиэххэ наада. Оннуттан Александр. Ото Давид Давид рукаттан билэбин мин. Онно буоллаҕына бүгүн миин улахана соһутта. Оло уу сахалыы тыыннаах ырыаһыт буолла дии. Уруккаттан онно буоллаҕына бүгүн атыннык көһүннэ уонна бу ырыаһыттар хаһан баҕарар мин урут били училище эбинэ кэннэ тэллэр турсалларым. Нууччалыы ырыаны ыллыыр киһи сайдыаҕа сайдар диэн. Ол иһин буоллаҕына осынан нууччалыы ыллыыр саха киһитигэр эмиэ арыый ыарахаттардаах ос буолла дии. Ол гынан баран бүгүн хайдара үчүгэй баатык сэргэх баайтык көһүннэ. Онон мин астынным. Үчүгэй. Ото бу маннык чалка үҥкүлүү-үҥкүлүү түргэн ырыа хадыр миэхэ чугас маннык. Аха стиль. Мен холобура оннук проекттары гин оҥорор булаам дьэ. Онон Үҥкүүлээх, дьиилээх. Ону мен мен хайдарта ити тылыгын кыратык умнан ылбытын простительно дьэ. Нуччалыы этте. Онно та киһи аҕалыыр. Кырдьык хамсанар киһи аҕалыыр буллаа дьэ. Онон ити манна тыыҥҥын үчүгэйдик тутан үчүгэйдик били нууччалыы распределяйдаан диэби курдук. Ыллыахтаахпын оннуттан мин саныахпа арыйда. Ырыа ис хоһоонун арыйда. Сөп, махтал буолун күндүр сүбэҕэ Давид эйиэхэ тон ситиһиини баҕарабыт. Толох эрчимнээх, тэтимнээх курдук эмиэ түмүктүөхтээххин. Билигин миг зонаҕа Георгийга тылы биэрэбин. Себотон дьүүллүүр сүбэҕэ Александр Бурнашов эттэ, Давид бүгүн миигин соһутта диэн, омуктууллан диэн. Тоттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги ырыаһыттарбыт сахалыылларын бары бэркэ диэн билэбит, олус үчүгэйдик ыллыыллар. Онон дьэ бу түһүмэххэ нууччалыы уонна омуктуу ыллыылларын дьэ биһиги бэрэбиэркэлиэхпит буоллаҕа дии. Онно эттилэр киһи кыаҕа өссө арыллар, өскөтө нууччалыы омуктууллуур буоллаххына диэн. Себоттон биһиги миг зонаҕа турабыт, ол курдук дьэрэ билигин иккис кыттааччыбыт Саргылана Ефремованы өйүүр дьэрэ хамаанда кэлэн турар. Онуттан дьэрэ кыргыттар үтүө киэһэ булуктун. Уоннаттан эһиги дьэ Саргыланаҕа ыалдьа кэллигит. Үтүө киһэннэн биһиги дьүөгэбитин Саргылана Ефремованы өйүү кэллибит. Биһи кинини кыра эрдэҕиттэн билэбит. Саргылана ырыаһыттар дьиэ кэргэттэрэ улааппыта. Ол курдук аҕата баянныыр, ийэтэ былырыын буолбут Эн сулускун плюс 50 эмиэ финалга киирбитэ. Ол иһин дьүөгэбитигэр туох баар үчүгэй баҕарабыт. Финалга киирэн биһитини ырыатынан тойугунан даш үөртүн. Сөп дьэрэ. Отон арай Саргылаана арай ааспака хааллаата хомойуоххутуй? Оттон хомойобут Пулади атаагаттан ааһы диэн эрэнэбит. Кини эмиэ наһаа куоластаах, атын артыст кыттааччылартан туохтар суох, ынырык күстээх куоластаах. Сөп дьонун биһиги Саргылана Ефремова доҕотторун санааларгар эмиэ холбоһобут. Онон деген тураммыт чэрэ билигин биһиги Саргылана Ефремова толоруутугар диэри Ани Лорак репертуарыттан «Зажигает сердце» диэн ырыаны истиэхэйиҥ уонна ыалдьабыт доҕоттор! Постой, затаи дыхание и загляни в эти глаза. Смотри, я уже за гранью, я не могу жить без тебя. Небо рифмует наши ладони, соединяя на века. Зажигай сердце, обжигай душу, ты мне так важен, ты мне так нужен. Забирай сердце, обнимай душу, ты самый нежный, ты самый лучший. Люблю, снова открывая таинство слов в мире твоем. Люблю, просто растворяя каждый рассвет этим огнем. Небо рифмует наши ладони, Саргылана Ефремова иккис нүөмэрдээх кыттааччыбыт. Дьэ, бу Арассыыйа эстрадатыгар биир саамай күүстээх куоластаах Ани Лорак репертуарыттан ырыаны толордо. Дьэ, «Зажигай сердце» буолла дуу, уһуохту. Саргылана бу конкурс саҕаланыаҕыттан мен били көрдөҕүм дебит да. Онно бу бастакы кастинга кэлбит күнүттэн күн бүгүҥҥээҥи улаатта хэп мин харахпар бэйэтин буллаҕынан били нучалый така зона комфорта иһигэр сылдьыбакка били атын образтары көрдөн холор бастакы сүүмэрди түһүмэххэ сахалыы олох сахалыы таҥастаах сайбайан таххан турбута. Онтон иккис сорудахпытыгар олох нууччалыы маннык олох русская народная диэбит курдук тахсан турбута сэ. Билигин булана олох эстраднай кыһы көрөбүн мин. Онуттан бу курдук образкын үчүгэй баайдык уларытарга Райеха махтал. Онуттан хадара көрдөхпүн бэйэбэр холобур курдук ылабын. Ити курдук уларыйыыны сеп. Онуттан эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Семен? Саргылаана ырыахан арый сыыһа талбыккын быһыылаах. Механыахпын. Аллара ноталарын иһиллибэттэр. Ити куплет, куплетин буллаҕына хайда эрэ тыллара үчүгэйдик иһиллибэтилэр. Иилибэтэр тональнаһын, ырыа тональнаһын наһаа аллара түһэрбиккит. Эп, итиннэ мин улахан замечание этиэхпин баарам. Онно буллаҕына мин хайда эрэ били Хим биир народный хоҕу кэтэспиппин буолла. Аха, дьикти баай, бile эстрадный ырыа народный куолаһа кытары дьүөрэлэспитэ. Куолаһы истээт даҕаны тутатына киһи тон билэр буллаҕа дии. Бу куоласка маннык хайысха бассар эбит диэн. Аха, тон оннук курдук, аха, онно бу арый репертуарга сыһы тахсыбыт быһалаах диэн. Сөп, отон... Атак туга үчүгэй, посыла подачи үчүгэй баар. Сөп, махтал, Александр. Мин кыратык бу Сэмэнниин эмиэ сөбүлэһэр курдукпун санаабар. Онно буоллаҕына кыратык долгуйуу баар. Долгуйуох киһи долгуйар бөҕө буоллабыт да. Республика барыта көрөр буолла дии. Уонна наһаа үчүгэй маннык ис сүрэҕиттэн, ис сүрэххиттэн ыллыырын биллэр. Наһаа долгуйаҕын, наһаа баҕараҕын, ону наһаа үчүгдүк тиэрдэҕин. Онон мин эйиэхэ инники өттүгэр ситиһиини баҕарабын. Уонна эстрада маннык эн курдук чаҕылхай, маннык яркай буолуохтаах. Маладьыас. Үчүгэй баар. Сөп, махтал буолун Дьүлүр. Сибэҕэ Саргылана иэхэ ситиһиини баҕарабыт. Онтон мин бу кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны оттон биһиги эргиллэн кэлиэхпит. Ханна даҕаны тэйимэҥ, ыраатымаҥ, ырыа киэһэтигэр, ырыа бырааһынньыгар эһигини ыҥырык. Прокат мужских костюмов в Якутске. Подберем костюм на любое ваше мероприятие. Мы сэкономим вам ваши деньги и ваше время. Обращайтесь. Прокат костюмов Якутск. Ждем вас. Магазин ткани «Мир пряжи и шитья». Мы стали ближе. Адрес нового филиала – улица Лермонтова, 124, торговый центр «Континент». С 29 июня по 2 июля в городе Якутске пройдет второй международный открытый конкурс молодых исполнителей «Розовая чайка». Заявки принимаются до 30 апреля. Подробную информацию о проведении конкурса можно найти на сайте проекта «Музыка для всех». Хотите поменять окна? Все ваши идеи воплотим в реальность. Окна стандарт. День книги от издательства «Аяр». Беспроигрышный розыгрыш в городских магазинах «Аяр». 22 апреля гаражная распродажа на оптовом складе. 23 апреля встречи, веселые игры, квесты и многое другое в магазине «Бичик Плюс» по улице Курашова, 24. Эн сулускун биэриини көрөҕүт саха телевидениетыгар саҥа сулустары чаҕылыйаллар. Онтон дьэ биһиги бу бүгүн сүүмэрдиир түһүмэхпит ол эбэтэр полуфинал финалга кыттааччылары салгыы талар күммүт үүннэ киэһэбит тосхойдо. Онтон бүгүҥҥү биһиги биэриибит спонсора Эн сулускун проект сүрүн Тон доҕоро Марха этэ Мархатааҕы бааһынай хаһаайыстыба республика бары улуустарыгар сибиэһийэти тиэрдэр 26 сыл баай историялаах Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй, хаачыстыбалаах эттиэрин мэктиэлиир Марха этэ үрдүкү хаачыстыбалаах, олохтоох ас дэлэйдин. Инник диэн тураммыт оттон билигин миг зонаҕа дьэ дьыала хайдах эбитий? Ким бу дьону дьону кытта эргэнэ Георгий кэпсэтэ турарый? Оттон микс зонаҕа олус итии эбит, студиятааҕар өссө итии эбит. Той манна биһиги кыттааччыларбыт доҕотторо, атастара бары олус элбэхтэр уонна то олуһун диэн долгуйаллар. Онно то доҕоттор баар буоланнар үөрүүнү да хомойууну да тэҥҥэ үллэстэллэр биһиги кыттааччыларбыт. Дьэрэ үһүс кыттааччыбытын Христина Максимова Сергина дьэрэ өйүүр бөлөҕө кэлэн туран наһаа сибэкки дьөргөлө, дьөрбөлөөхтөр баһааса дьэбириккарты билиһиннэриҥ. Үтүө киэһэнэн мин Христина балтыта буолабын, Максимова Анна. Мин Кристина братабын, Коля дьэммин. Мин Туяра Алексеевна диэн Кристинка эдьиийэ буолабын. Ай, аймахтар бары кэлбиттэр. Онно та Кристинаҕа олох баҕа санаа бастыҥын этээр кэллэхитсе. Оннук. Христинаны туҥупсанан бу күннэргэ көрөҥҥүт долгуйдугу киниэхэ оттон ыарыы олох хас эмит түһүмэҕэ ааһан-ааһан бу бүгүн полуфиналга кэллэҕэ. Онон тон ол олох бастыҥ буолан ыһыртаҕай. Оннук аха бастыҥ буолан ыһыртаҕа диэ. Онно бэйэтин талаанын көрдөрөн бэйэтэ үөрэҕэ эйигин суох буоллаҕа диэ. Ол иһин бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн бэйэтэ дьарыктанан, хайаан, тойуктаан игин бу билигин бу манна кэлэн кыттатар. Сөп, өчөтүгэр кини олох анал музыкальнай үөрэҕэ хуох олох. Хоох. Биһиэхэ кыдьык чахчы кыттааччыларбыт да үгүстэрэ бары кэриэтэ оннуктар. Онуттан оннооҕор бу аан дойду музыкатын историятыгар даҕаны баар ол курдук холобур анал үөрэҕэ да суох улуу ырыаһыттар бааллар. Аҥардас холобур Битлз бөлөх ырыаһыттара, Ливерпульскай бөлөх төрдүөн уолаттар хайалара даҕаны үөрэхтэр музыкальнай үөрэх уоччаннар. Онон дьэ талааннар диэн хайаан да үөрэх диэн буолбатах. Аха, айылҕаттан талааннаах эмиэ булуохун сөп. Дьэ, иннэ диэн тураммыт биһиги Христина Максимова толоруутугар билигин истиэхэйиҥ Григорий Лепс репертуарыттан «Орлы или вороны» диэн ол күрдээх дьахай философскай ырыаны билигин истиэхпит. Ыарахан ырыа уонна толорорго. Дьэрэ, көрүөххэйиҥ. Ситиһиилэр баҕарабыт. Скажи мне, что я не знаю, порой покрой мою душу. Счастье не за горами, оно там, где хотят. Зачем же мы потеряли среди историй ненужных? Надежды не оправдались, никто не виноват. По дороге одной в разные стороны. Кто мы с тобой, орлы или вороны? По дороге одной в разные стороны. Кто мы с тобой, орлы или вороны? Скажи мне, кто не ошибся, не сбился в жизни ни разу. Кто первый остановился, когда его несет. Ломали нетерпеливо, в упор не слушая разум. Надежды не оправдались, никто не виноват. По дороге одной в разные стороны. Кто мы с тобой, орлы или вороны? По дороге одной в разные стороны. Кто мы с тобой, орлы или вороны? Үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Христина Максимова Сергина «Орлы и вороны» диэн ырыаны ыллаан ааста. Тон билэрбит курдук бу Григорий Лепс уонна Максим Фадеев репертуардарыттан отон эр дьон ыллыыр ырыата буллаҕа дии. Ону бу билигин кэрэ аҥар толорбута дьэ хайдаҕый эһи анаҕытыгар? Христина ыарахан баарыаны ыллаатын кыдьык үчүгэй баайдык толордун сеп уонна били образкар полностью киирэн бу потенциалка миигин наһаа киэргэттэ нүөмэрин тон яркай буллаҕа дии чуть-чуть темпаттан били маннык хаалааһын баар курдук ураһа будук кырдык ону ол ол ону этээр гыммытым онуттан маладьыастаатын Салгыы Александр. Александр. Эмин тебилди. Көрөн болор он дии. Ох. Ото Кристина молодец бу артистизм өттүнэн бағас мен оны хаш виде диэн атым холобура. Наһаа шүдү көһүннүн уонна хайда эрэ уверенный баҕайытык бэйэҕин чувствуйдуугун өр баҕайы хыанаҕа сылдьыбыт киһи курдук сүр баатык көһүннүн. Онон мин эйэн хайгыбын ырыа өттүнэн боллаҕыттан бу уостанын уустук соҕус ырыа былаах ити Лепсен улахан улахан ырыаһыт буолла дии. Ону те хасса убах киһигин быһылаах. Инник ырыаны талан ылбыт. Ону ким хүбэлээбит ити ырыаны? Бэйэм булбутум. Аа, сөп. Те уостанан итини ыарахаттары, ыарахан материалы, ыараханы көйдүүр киһи инникилээх буолар. Онон хасса ох баран ис. Молодец. Махтал, Семен Павлович, дьэ, санааҕын сыта. Ырыһыкка темпатта хаалар диэн музыканы истиэххэ наада. Эп, ити биир грубая ошибка буолла. Эп, сыыһа буолар. Онтон музыканы үчүгэйдик истэн чопчу бу кырдьык мен саныахпар манна бу ырыа дьиҥинэ бытаан ырыа. Онтон музыкатын үчүгэйдик темпаттан хаалбакка ыллаабытын болор олус үчүгэй буолуохтаах. Олох идеальный буолуохтаах. Эп, ону ти долгуйан хаалан дуу, хайдах дуу, аха, ити темпаттан тахсан хаалын. Ол иһин ити хорох хиддерге били маннык тоҥҥар эмиэ подъездтарын эмиэ кыратык точно хоох булар ноталаргар. Онон тон тон механыхпар инникилээх өрөһүк. Сөп, дьэ. Махтал, Кристина, то бэйэҕэр ылыммытыҥ буолуо ити тылларын, баҕа санааларын. Уонна эйиэхэ сиһини баҕарабыт. Билигин микс-зонаҕа Георгий тылы биэрэбин. Айта, биһиги холбоһобут. Оттон билигин мин ыытааччы быһыытынан саҥарарым, этэрим баҕар олууну оҕус буолуо, баҕар көҥүллэммэтэ буолуо гынан баран мин, мин бэйэм баҕа санааммын тиэппин баҕарабын. Хас биирдии көрөөччү курдук мин ыытааччы эмиэ бэйэм сөбүлүүр фавориттаах буоллаҕым дии. Ону оттон Олортон биирдэстэрэ бу төрдүс нүмеринэн кыттар Михаил Спиридонов буолар. Хөп оттон билбэтим дьүүллүүр сүбэни кытта мин санаам хайаан да хөп түбэһэр дии санаабаппын. Онуттан конкурс түмүгэр көрөн иһиэхпит. Чонон манна биһиэхэ Михаил Спиридонов дьэрэ аймахтара уонна биир дойдулаахтара доҕотторо кэлэн тураллар. Баһаалыста. Үтүө киһинэн күнү телевизорынан көрөөччүлэр. Мин Михаил Спиридонов эдьиийэ Анна Герасимова диэн буолабын. Онтон эдьиий киһи буоларын быһыытынан Миша туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, Үөһээ Бүлүү Боотулуутугар төрөөбүтэ, 10 оҕолоох Спиридоновтар дьиэ кэргэттэригэр ахсыс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн ыллыырын биһиги биир дойдулаахтар бары билэбит. Онтон ыллыырга кинини уһуйааччыннан күн күбэй ийэтэ Раиса Егоровна буолар. Раиса Егоровна биһиги нэһилиэкпит киэн туттар уонна ырыаһыта этэ, сыана ветерана этэ. Онтон кинини анал үөрэҕэ суох да буоллар, Мишаны ырыа искусство эйгэтигэр уһуйбут киһиннэн Боотуу нэһилиэгэр культуратын киинигэр өр сылларга музыка, музыканан үлэлээбит Альберт Яковлевич Долгунов буолар. Онон оттон күрэх уустугурдар уустугуран иһэр, баҕарабыт Мишаҕа ситиһиини. Наһаа үчүгэй. Дьэр олох ары минник түргэн хаҥарам эбит буолан хаты чубулуй тейе. Сеп дьэр атын манны була биһиэхэ Михаил Спиридонов дьэл оҕото кыыһа кэлэн турар доҕоттор дьэр аяқ тылына. Аҕам Михаил Спиридонов проекка кытта сылдьар. Онно ыалдьа кэллибит. Биир дойдулаахпыт үөһээ бүлүүлэр куоластыыргыт диэн эрэнэбин. Уонна аҕабар улахан ситиһиини. Сөп оттон аттыгар кыыһын доҕоро турар диэтибит. Сөп уонна биир дойдулааҕым манна доҕотто бар билэр киһибит амыычча кэлэн турар баһаалыста дьэрэ. Үтүө буолун отто күндүтүк ханыыр ытык мааны хахам дьоно. Мин отто көрөргө курдук бу биир дойдулаахпын, үөһээ Бүлүү Боотулуутун уолун Михаил Спиридонова өйүү кэлэн турабын. Уонна отто бэйэбин өйдүөхпүттэн оҕор да Михаил ыллыыр туойар. Били айыы уола били ыллаабытын ханна да ханна да буоларбын ыллыам, хаһан да буоларбын ыллыам диэбитин оннук куруук ыллыы туойа сылдьар буолбалар, ханна да көрдөрбүн куруук Михаил ыллыы сылдьар буола куруук ханна эрэ ыллаабытын истэбин. Онон Бу күн бүгүнүөр дылыттан идэтин бырахпакка, дьарыгын тохтоппокко ылыы туойа сылдьар киһини үөрдэр, онон үөһээ бүлүүлэр отой буолбутун өйөөҥ, чуолаан боотулар кытаатыҥ. Онон биһиги Михаил Спиридонов эн Сәбден диэн тураммыт билигин Михаил Спиридонов толоруутугар «Ты моя, а я твой» диэн ырыаны истэн аһарыаҕыҥ. Ты моя, а я твой. Мы связаны одной судьбой. Ты моя, а я твой. Хочу к тебе, я одной. Ты ворвалась в мою жизнь. Так неожиданно, так просто. Покорить мне счастье. Не могу я жить, как раньше. Ты ворвалась в мою жизнь. Так неожиданно, так просто. Подарив мне счастье. Не могу я жить, как раньше. Ты моя, а я твой. Мы связаны одной судьбой. Ты моя, а я твой. Хочу к тебе, я одной. Хотел дыхать твой сладкий аромат кожи, Теряюсь я до дрожи. Покорила ты меня на века, Запомни, я твой, ты моя. Хотел дыхать твой сладкий аромат кожи, Теряюсь я до дрожи. Покорила меня на века, Запомни, я твой, ты моя. Ты моя, а я твой. Мы связаны одной судьбой. Ты моя, а я твой. Хочу к тебе, я одной. Ты моя, а я твой. Ты моя, а я твой. Мы связаны одной судьбой. Ты моя, а я твой. Хочу к тебе, я одной. Бэһис нүөмэрдээх, төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Михаил Спиридонов, Алик Давлатбекян ыллыр ырыатын «Ты моя, а я твой» диэн ырыатын дьэ арыычча манык восточный матыптаах ырыа Аха, дьэ санааҕыт. Михаил молодец. Марын, аха, марын репетицияҕа көрөн бараммын Михаилы билбэтим ээ. Сэ, бу иннинэ этаптарга будук били кыттарыгар сүбэлиир буоллахпытыбыт табаны хамсаныаххын наада, кыратык маннык маннык гынан биэр илиигин көрдөрөр этибисэ аны ча хайдах табылларынан хамсаныахпыт игин игин диэччисэ аны бүгүн көрөн баран соһуйдум. Үҥкүүт бөҕөтө эбит Михаил. Просто оло били мурун модный хамсаныы бөҕөтө. Бу оннуттан ырыан бэҕэр бастараҕа эбит көрөн бараммын били бу ханнык ырыан толороргун көрөн бараммын мунаахсыйбытым аай хатта хыллыр эбитэ буолла гин ханаабытым ону ырыан бэҕэр бастараҕа эбит оттон ти тылгын умнан ыллын ди онон чуть араат долгуйуу булла онуттан Александр Шебатик эмиэ булла Туох мин буллаҕына бу ырыаһыт Михаил ырыатын тылларын олох чуоткайдык ыллыр иһиттим барытын короче хора ырыттар киһи тылын тылын истибэт ырыһыттарга батта бу уонна Михаилга тылын наһаа чуоткайдык сүдүү иһиллэр онон хайдар ити хаам улахан плюс тиһаны ырыаһыкка онон бу бу туохха группаҕа самый хаастаахтары эбиккин дии онно буоллаанна бу туох хайдара бэйэн возрасткар эппиэттээбит кыны эдэр үчүгэй баа көстүүлээх онон молодец Сеп, салгыы. Семен. Бүгүн хайда эрэ кыдьык музыканы кыдьык чопчу. Маны нучча тэхэ чувствуйдуур киһи кэлэн турар. Онон булааны бу илиинияны ин бу ырыа илиниятын быспакка хара маннайгыттан бүтүөр дылы бүтүннүү маннык тутан турда. Уонна кыдьык бу Александр эппитин курдук бу ырыа ис хоһоонун дьэ билигин бу мин өйдөөн иһин. Бу бу ырыаһыттартан барыларыттан бүгүн. Бу ырыаны истибиккит да бу иннинэ? Бу ырыаны мин истибэтэҕим. Гынан баран кыдьык бу нууччалыы ырыаны иһин бир акценнаахта ыллыыр булай. Ону бу бу оннук хөпкө талбыккын репертуаргын олох. Сөп, үдүк сүбэҕэ махтал буолун Михаилга иэхэтэн стихини баҕарабыт. Баҕаһанааны бартын ылыммытыҥ буолуо диэн эрэнэбит. Оттон билигин миг зонаҕа Георгийга тылы биэрэбин. Георгий. Тоҕус томтордоох Чурапчы сирэ-дойдута саха ырыатын тойугар элбэх сулустары билэхтээбитэ. Аҥардас сүүрбэһис үйэҕэ Анастасия Лыткина курдук улуу ырыаны ырыаһыты билэхтээбитэ. Ото бу кэлиги эстрада ырыаһыттарын ааттыыр буоллахха, оттон Далаана, Ырыа Саарын, Варя Ларионова, Пансаш курдук чаҕылхай талааннары билэхтээбит дойду Чурапчы буолар. Онон дьэрэ билигин биһи кыттааччыбыт Сардаана Приходько хайы-үйэ биһиги көрөөччүлэрбит олуһун диэн сөбүлээбиттэрэ эмиэ биир талааннаах ырыаһыт биһиги сыраадабытыгар кини сулуһа умайыах курдук диэн бары эрэнэбит, олуһун диэн үөрэбит. Бүгүн Сардаана манна биир дойдулаахтара, дьүөгэтэ уонна балта кэлэн тураллар, ол сүрдээҕин долгуйаллар, тугу хаҥарабыт, тугу баҕарар диэн манна мииттэн ыйыталлар. Һэ, онтон дьэрэ баҕа санаатын баҕалса дьэ Сардаанаҕа. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр. Биһиги Сардаана Приходьконы наһаа долгуйан тураммыт өйүү кэлэн турабыт. Бүгүн манна мин чугас дьүөгэтэ Марианна диэн буолабын. Чурапчыттан кэлэн тураҕын? Чурапчылар. Чурапчыларбыт. Сардаана туһунан кыратык кэпсээтэххэ, Сардаана кыра эрдэҕиттэн ыллыырын сөбүлүүр. Онтон ыллыыр этиҥ дуу? Мин улахлаабам. Үҥкүүлүүр этиҥ дуу? Мин Сардааны ыллыырын истэрин истэрбин сөбүлүүбүн. Аха, үчүгэй. Чөтүгэр олох хайаан даҕаны бу конкурса кини кыайаргар оттон баҕарар баҕа буллаҕан дии. Себанат сежere балта баһалста. Мен Марина диэмин Сардаана балтытабын. Бу долгуйан туран Сардаанаҕа кыайыыны эрэ баҕарабын. Анна кыайыы диэн эрэнэбит. Аха, оттон кыайбатаҕына даҕаны биһиэхэ кини мэлдьи куруук Эн Сулускун. Сөп дьэнне диэн турмут биһиги Сардаана Приходько, Полина Гагарина репертуарыттан Обезоружена диэн дьаха биллэр ырыаны бүгүн дьэ истэбит. Биһи кыыспыт Полина Гагарина итэҕэ отук толору булуохтаах истиэхэйин. Все пройдет, а ты останешься. И для этого есть миллион причин. Мне одной теперь не справиться. Ты мне необходим. Соединились наши орбиты. Мы видим мир, которого нет. Что к тебе тянет, будто магнитом. Это давно уже не секрет. Я обезоружена, ведь ты очень нужен мне. Ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне. Я обезоружена, ты очень нужен мне. Ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне. Сердце словно хрупкое стекло. Ты, пожалуйста, его убереги, чтобы с нами не произошло. От меня не беги. Соединились наши орбиты. Мы видим мир, которого нет. Что к тебе тянет, будто магнитом. Это давно уже не секрет. даҕаны күүстээх, куоластаах, оттон бары даҕаны көрөөччүлэр сэҥээрэ көрбүт буолуохтаахтар. Оттон дьэ дьүйдүүр сүбэбит сэҥээрэ көрөр дуу? Үчүгэй. Сардаана улахан махтал. Олус үчүгэй толоруу буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, онуттан бу эрдэ маарын репетиция кэмигэр көмөйү ыалдьа сылдьар этэ. Онтон билин олох хатырык долгуйа олоробун эн тускар хэп маннык хайдах эрэ үчүгэй баайдык диэмэн онно хаачы тутталардан эйиэхэ олох махтанабын. Чахчы олох обезоружена. Себутун санатар буоллахпытына манна көрөөччүлэр бу кыттааччылар бэйэлэрэ ырыаларын талаллар бытта Елена. Ону иһиги чочуйан, хүбэлэн, амалаан биэрэҕит. Аха. Кэлэн көрдөрөллөр бу Ону олох күүстээх команда үлэлиир. Продюсердар. Сардана бэйэтэ шибатык бэлэмнэнэн кэлбит этэ. Бу Милены бэйэтэ эмиэ сүбэлээн, амалаан биэрэр, онтон дьэ Семен Павлович дьэн санааҕын истиэххэ эрэ. Отон опсайынан кыахтаах куоластаах кыыс Аха, аха, бу ыарахан баарыаны хайда эрэ ыарырхаппакка аата ыллаата. Ол гынан баран миэхэ хайда эрэ эмоция тиийбэт. Эмоциян хайда эрэ кыра соҕус, онно холобура үчүгэй баайтык хаҕалаатын уонна маннык хайда эрэ развитие кэлиэн баҕарбытым. Бастаан хаҥаарбитим аҕай. Онтон ханна эрэ үчүгэй баайтык арыллыа дьэммин кэтэһэн олорбутум. Так и биир темпаны маны бара турдум. Эмоционально. Хеп. Онтон ити кыайбатын быһылаах дии саныыбын. Оннотон куоласкар наһаа элбэх внимание уурар эбиккин. Ырыан ис хоһоонугар үлэлиэххин наада. Оччоҕуна эн искиттэн халгынын үлэлээн куолаһын ырыа ис хоһоонун бу куолаһын нөҥүө тиэрдэрин күстээх буолуоҕа. Мин сүбэлиим. Салгыы Александр. Олус үчүгэйдик замечание оҥороллор бу жюри чилиэннэрэ. Онно буолланна самай главный жюри телевизорынан көрөн олорор республика көрөөччүлэрэ буолла дьыбыт да. Эн тускар ыалдьыбыт буолуохтаахтар уонна кыдьык даҕаны бүгүн эн бэйэн талааҥҥын, куоласкын мен санаабар үчүгэйдик туһаннын дии санаатым. Уонна ити репертуаргар бу ырыа киирбитэ эйиэхэ туһалыаҕа, бу ону уустук соҕус ырыа буолла дии. Ол иһин эмиэ уопсайынан бүгүн хайдах эрэ үчүгэй баҕайытык, чаҕылхай баҕайытык көһүннүмүн астынным. Онон махтанабын. Спасибо. Сөп, Сарданаҕыттан эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Салгыы финалга ааһаргар. Онтон мин бу дьүүллүүр сүбэни оттон бары даҕаны иһиттибит дии. Уонна бары бу салгыы даҕаны кэлэр кыттааччылары эмиэ долгуйа кэтэһэбит. Онтон билигин кылгас тохтобул кэннэ эмиэ эргиллэн кэлиэхпит. Ханна даҕаны тэйимэҥ, ыраатымаҥ. Саҥа олох оҥосторго сыал туруоран харчыта мунньунуҥ. Суда-сберегательный союз 2003 сылтан ыра санаалары олоххо киллэрэргэ көмөлөһөр. Биһиги харчыны уурдарар программабытыгар кыттыһыҥ. Харчыны хайдах мунньунарга үөрэтиэхпит. Сыалгытын ситиһэргэ көмөлөһөр анал индивидуальнай программаны оҥорон, ааҕан-суоттаан биэриэхпит. Эрийиҥ звездочка 14 01. Молодец. А что я выиграл? Лучшую экипировку. Охотничий магазин «Егерь». Здесь вы найдете все, что вам нужно. Поспешите в магазин женской одежды «Элис», ведь только до конца апреля у нас скидки 20 и 30% на весеннюю коллекцию. Количество ограничено. Ждем вас в торговом центре «Оптимист», пятый этаж. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги эн сулускун бырайыагы көрө олоробут. Онуттан бүгүн биһиэхэ полуфинал олох дьүүллүүр сүбэ олох сүрдээн хаһааҥҥытардык кытаанах бүгүн онон бүгүн биһиги кыттааччыларбыт эмиэ олуһун диэн долгуйаллар. Бүгүҥҥү оттон биһиги түһүмэхпит быраабылата диэн сахалыы ырыаны буолбакка, дьэ, кинилэр нууччалыы уонна омуктуу ырыалары хайдах кыайар эбиттэри, ону биһиги дьүүлүүр сүбэбит дьэ хонтуруоллуур уонна көрөр. Чэ, буттан күндү көрөөччүбүт эһи биллэн турар бары дьаха долгуйа хаан олороҕут уонна ысымыы сыытаарыгыт олох түлүпүөҥүтүн тутан олорор буолуохтааххыт. Ону этиэхпитин баҕарабыт өссө төгүл бүгүн ырыаһыт ыллыы кэмигэр буолбакка, бары ыллаан бүппүтэрин кэннэ эһиэхэ анал бириэмэ ананыаҕа. куоластаан диэн. Оччотугар дьэ эһиги бары ити биэһэн биэс 33 нүөмэргэ бэйэҕит көбүлүүр ырыаһыкытыгар куоласкытын хайаан да ыытаарыҥ. Сөп, онуттан бүгүҥҥү биһиги биэриибит сүрүн спонсорын сөтөгүл санатыахпын баҕарабын Марха этэ. Мархатааҕы бааһынай хаһаайыстыба республика бары улуустарыгар сибиэһэй эти тириэрдэр. 26 сыл былаһын тухары Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй хаачыстыбалаах эти тириэрдэр. Онон Марха этэ үрдүк хаачыстыбалаах олохтоох ас дэлэйэ турдун диэн тураммыт биһиги эн сулускун бырайыакпытын салгыыбыт. Билигин дьэ биһиги миг зонаҕа аны Айта Константинова тиийдэ. Онон дьэрэ үөрэ-көтө көрсөбүт Айта. Отун дьэ манна кыдьык даҕаны бу студияттан олус атын тамнаах маннык эйгэ, манна тон бу кыттааччылары өйүү кэлбит чугас дьонноро манна долгуйуулара олох бэйэбэр кытта биллэр. Онтон билигин салгыы Петр Пестеровы өйүү кэлбит чугас дьонун кытта билсиэхпит. Үтүө киһэнэн. Үтүө киһэнэн. Үтүө киһэнэн. Дьэ кимнээх диэн буолаҕытый уонна бу Петрга эһиги ким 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 буолаатый? Мин Пестерова Лия Ильинична диэммин. Мин Петр Пестеров ийэтэ буолабын. Ээ, сөп, аха. Мин Пестеров Игорь Сергеевич диэммин. Бииргэ төрөөбүт убайыбын. Оту бу холобура Петя кини олох кэлин ыллаабыта диэн ити билсиһии да кэмигэр, кастинг да кэмигэр бэлиэтээн эппиппитти. Дьэ, хаһааҥҥытан ыллаан саҕалаабытай уонна ордук ханнык ырыалары кини ыллыырын сөбүлүүрүй? Бу 2010 сыллаахтан буолуо детсадка даҕаны оскуолаҕа да сылдьан ыллыырын биһи истибэт этибит. Соһуйбут буолуохтаах. Соһуйан, бэйэбит даҕаны туох тиэхэ дөббү соһуйан. Онтон эн бэйэҥ ыллыгын дуу? Атын кыратык диэхэ. Дьиэҕэ сылдьан Атын оннук тиэби курдук. Сефтон бу бу иннинэ Петр Туйаарыма Ко диэн оттон кастинг кэмигэр ырыаны ыллаан турардаах. Ону таһынан бу били сүүмэрдиир кэмҥэ Луна Ту диэн клон киинэттэн оттон бу саундтрек. Аха. Билигин дьэ Петр ханнык ырыаны ыллыыр эбитий? Ону билиэхпит салгыы. I just pretend that I'm in the dark and I don't regret cause my heart can't take it loss. I'd rather be so oblivious. I'd rather be with you. When it's said, when it's done, yeah, I don't ever wanna know. I can tell what you've done, yeah. When I look at you in your eyes, I see there's something burning inside you, oh, inside you, in your eyes. I know it hurts to smile, but you try to, oh, you try to. You always try to hide the pain, you always know just what you say. I always look the other way. I'm blind in your eyes. You lie, but I don't let it define you, oh, define you. I tried to find love in someone else too many times, but I hope you know I mean it when I tell you you're the one that was on my mind. Oh, when it's said, when it's done, yeah, I don't ever wanna know. I can tell what you've done, yeah, when I look at you in your eyes. I see there's something burning inside you, oh, inside you, in your eyes. Your life, but I don't let it define you, oh, define you. You always try to hide the pain, you always know just what to say. I always look the other way. I'm blind in your eyes. You lie, but I don't let it define you, oh, define you in your eyes. I see there's something burning inside you. Oh, inside you. You always try to hide the pain. You always know just what to say. I always look the other way. I'm blind, I'm blind in your eyes. You lie, but I don't let it define you. Oh, define you. Күндү көрәчер эһиги эн сулускун проект Петр Песеров толорутер ырыаны иһиттибит. Манна студиялара кыгытта бары ола харахтары умайын олордоттор. Эсине күнүтүз досын тыа булоттон. Петр Песеров, оттон кини ырыатыгар мин олох бу Empire State Building то бар, оттон Статуя Свободы, Нью-Йорк тох бар, оттон достопримечательностьтарын киэн туттар бели меслерин санаан ыллым. 2010 сыллаахха Нью-Йорк куоракка сылдьан турдаахпын. Сәбдер бағалыста дьүүллүүр сүбэ. Петр наһаа үчүгэйдик толордун. Ааспыт биэриигэ клон сериалтан ырыаны ыллаабыта һэ. Наһаа үчүгдүк ыллаабыта. Онно билигин ми холоро онно омуктуу ырыаны толоруу, үчүгдүк толоруоххун сөп кыахтааххын онно көрбүппүт. Онтон билигин эмиэ түргэн ырыаны, тэтимнээх ырыаны үҥкүлүү-үҥкүлүүгүн толороҥҥун сөхтөрдүн. Оннуттан ти микс зонаҕа турар ийэҥ 2018 сылга Һылтан саҕалаан ыллаабыта диэбитигэр соһуйдум. Оскуолаҕа сылдьан дьыссаакка сылдьан биирдэ да ыллаабатаҕа диэтэ дии. Олох били 2018 сылтан хаҥа микрофону тутан ыллыы сылдьар диэтэххэ наһаа үчүгэй курдук истэбин мин. Онуттан бу били туох тиийбэт курдук практика диэххэ да элбэхтэ били сыанаҕа таҕыстаххынан, элбэхтэ бу ыллаатаххына, тойдаххына, выступайдаатаххына бу маннык барьерын ааһыа. Чоҕуна олох олус үчүгэй буолуо дии саныыбын. Сөп диэри салгыы Семен. Оттон бу номер опциянан толору билигин үчүгэй. Бастатан туран үчүгэй репертуар талыллан, харизматичнай баҕайы ырыа, ону таһынан бу кини кыдьык бу үөһэҥҥи тенор куолаһыгар хөптөөх ырыа түбэһэн, тональнай иһин барыта хөп түбэһэн, хадэр үчүгэй баатыгар ылынна дьи, оны үҥкүүлээх, маарын эппитин развитие баран иһэр. Киһини интириэһиргэтэр, таттар тардан иһэр буолаа дии. Онон хайда эрэ көтүттүн бырыаны, онно мин ханыхпар сыалын соругун ситтэ ол дии. Семен Тен Петр снова voice бөлөхтөрө диэн этэ. Үчүгэй көрө, кыыс боҕото бу, харахтарын умайан ол. Юрина алыам этэ дии. Сәбдері Александр Валерьевич. Саха эстрадатыгар таххар диэн түргэн. Оттон онну онну хыдьыахха наада ол. Ол дьэ уустук ону буоллаана холобура эн мин эйигин саха эстрадатын хассыҥ күнүн курдук кыратык бүгүн көрөн Онно кыратык ымсыырдым. Хотоойу таххана биһиги эстрадабыт маннык эдэр, чаҕылхай, үчүгэй куоластаах ырыаһыттарынан сайдан маннык эбиллэн иһэригэр мин баҕарабын. Эстрада үлэлиир киһи буоларын быһыытынан. Онно буоллаҕына холобура эн бу бэйэн дьылҕаҕын бу ырыаҕа тойукка биһи курдук эстрадаҕа бу аныаххын баҕарар буоллахха наһаа элбэх үлэлиэххин наада. Бу сөпкө эттилэр, опыт иһин тиийбэт опыт кэлиэҕэ. Онон оттон уонна бу кыратык бу, бу билигин эн ыллаабыккар музыка улахан курдук мен аабар иһиттим. Онно хадара маннык микрофон арый кыра курдук мен миэхэ оннук иһилиннэ хайдар эһэ. Ону баҕар оттон антах ишидик иһиллэрэ буолуо. Онон мин эйиэхэ иһитиһиилэри уонна туруорбут сыалгын толороргор күүстээх санаалаах буоларгар баҕарабын. Дьэ, ити курдук биһиги дьүүллүүр сүрэбит Петр Пестеровка сүрдээх оттон үтүү санааны алгыс тыл эттилэр. Билигин оттон биһиги эмиэ миг зона холбоһобут. Айта Биллэн турартан чугас киһи бу күүһэ, көмөтө да тылынан даҕаны бу киһини көҕүлүүр, үрдүккэ кынаттыыр. Онтон мин аттыбар билигин Яна Седалищева дьэ чугас дьоно манна эмиэ күүс-көмө буола тураллар эбит. Манна ыһыалай ол плакаттаахтар даҕаны, шариктаахтар даҕаны, букеттаахтар даҕаны оттон күүстээх команда кэлэн турар. Дьэ, кимнээх диэн буолаҕытый? Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, кыттааччылар. Мин булаҕана Яна тас балтыта буолабын. Тастын балтыта. Аха. Мин Яна кэргэнэ буолабын, Сидаша Василий диэммин. Тыы, олох хаама чугас киһитэ эбиккин дии. Оннук. Төһө тон, онтон салгыы ким диэн буолаҕыный? Мин бу Василий быраатабын, аатым Василий диэн. Сөп дьэ бу биллэн турар бу кэргэнэ чугас киһитэ тон долгуйар буолуохтаах дии хаамай күүскэ онно туох баар бэлэмнэниитин долгуйуутун иин бартын эн нөҥүө аһара буолуо дии дьэ хайдах бэлэмнэнэрий Яна Анатон хара сырдатан тон бэлэмнэнэн кирен бара. Ырыатын истэр. Хаҥаттан хаҥа ырыа буолан догутуулаах уонна бэйэтин 100 бырыһыантан көрдөрүө диэн эрэнэбин. Та хайдах буолар көстөн иһэ. Сэ, потон дьэ, тас балта буолабын диэтиҥ. Дьэ кырайдаҕыттан ыллыыр дуу, Яна эбэтэр бу кэлин дьэ куолаһаарылынна дуу? Яна кырайдаҕыттан ырыа куттаах дьиэ кэргэҥҥэ улааппыта. Уһуйааччытынан ийэтэ Дарья Афанасьевна Стручкова буолар. Оттон билигин ырыатын хитимин быспакка билигин даҕаны ыллыы турар. Ону таһынан кини хоһоон хоһуйарын сөбүлүүр. Оттон биһиги олуһун диэн кини фанаттара буолабыт. Наар көрө истэ сылдьабыт. Оттон кыыспыт эдьиийбит чаҕылыйа турдун, сулустуу сандаардын. Сөп. Дьэ эмиэ күстээх бу эле былас тылгын этэн кэбис Янаҕа. Яна кытаат. Онно дьэ тон буоларын курдук Яна. Эн сулускун. Осушив бокал, ты сказал, жаль, время против нас. И чужим стал вдруг мир вокруг. Нет, только не сейчас, только не сейчас. Разве ты любил, как я тебя любила? Разве ты не стал моей судьбой? Разве ты любил? Тебе так просто было знать, что я живу тобой. И вдыхаем мы горький дым, дым из ненужных фраз. Просто ты всегда был таким, да, время против нас, время против нас. Разве ты любил, как я тебя любила? Разве ты не стал моей судьбой? Разве ты любил? Тебе так просто было знать, что я живу тобой. Разве ты любил, как я тебя любила? Разве ты не стал моей судьбой? Разве ты любил? Тебе так просто было знать, что я живу тобой, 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 тобой. Я живу тобой. Яна Седалищева! Ытыс дохсун тыаһа буолуохтун. Дьэрэ дьүүллүүр сүбэ баһаалыста Милена. Яна олус кэрэ, мин биир дойдулаах олох киэҥ туттан астынан аҕай көрдүм. Сеп манна микрофон студияҕа иһиллибэтэ диэн этиэххэ наада олох антах телевизорга то иһилиннэ ини диэн эрэниэххэ наада репетицияҕа үчүгэй баайтык ыллаабыта хата маннык күстэх бай куоластаах киһи долгуйа хата маннык киһи тымныйан ылар куоластаах сеп онуттан ырыатын ырыатын чөбөтүк ырыаҕын чөбөтүк талбыккын обраһын те будут театрализованный постановкан да мини театрализованный постановка бата чөбөтүк маннык гармонично көһүннэ диэн этиэхпин баҕарабын. Сөбүрэ Александр Пожалуйста. Наһаа үчүгэй оҕолор бүгүн кытта сылдьаллар. Мин иккистээн төрөөтөхпүн иһин бир артыыс буолуом этэ диэммин. Баҕа санааҕа кэлэн олорум, тоҕо тахана наһаа үчүгэй бу бүгүн бу. Телевидение поддержката, дьон-сэргэ экран өҥө көрөн олороро, уоссанан эйиэхэ дьон бөҕөтө ыалдьар буолуохтаах. Уонна бүгүн бу Милена эппитин курдук куолаһын эйигин наһаа үчүгэй эбит. Онон инникилээх, кэскиллээх, дьоллоох буол диэн олох баҕа санаабын тиэрдиэм. Сөп. Кэрэ уонна Семен, пожалуйста. Тон кырдьык артыыс буолуохтаах кыыс. Ыһдьар быһылаах. То ити микрофон онно иһиллибэт буолан ити музыка нөҥүө истэ сатаатым куоласкын. Онно ити үчүгэй баайы вокальнай даннайдардааххын быһылаах ити ханан эрэ мелком ити вибрато гин иһиллэн ааһаар игин мелизма гин баар быһылаах. Онотон хайда эрэ тон билин куоласкын оценкалыыр хайдах толорбуккун сирэйгинэн хараххынан эрэ көрөн оценкалыыр кыахтаахпын. Онон улаанаттан бу мин билигин уоллаабыккар куоласкар сыана турарбатым кайын. Сөп дьэрэ билигин биһиги эмиэ Айтаны кытта холбоһуоххайын баһалыста кэлэр кыттааччыбыт дьэрэ ыалдьар өйүүр бөлөҕүн кытта билсиэхин Айта. Онтон мин аттыбар билигин Михаил Васильев Васильевы өйүү кэлбит дьону кытта эмиэ сиһилии билсиэм. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Мин буоллаҕына Сайана Кодяммин, кини үөрэнээччитэ буолабын. Аха. Мин кини бииргэ төрөөбүт балтыта буолабын. Биһи бииргэ төрөөбүттэр уоммут. Миша тохсус оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Миша кырардаҕыттан ырыа куттаах буолан элбэх конкурстарга кыттан, билигин бу Бүлүүтээҕи гимназияҕа учууталынан үлэлии сылдьар. Иллэҥ кэмигэр бултуур, тамадалыыр, уонна тапталаах уол, уол оҕото, убайбыт, бырааппыт, икки оҕо амарах аҕата, тапталлаах кэргэн буолар. Отон дьэ кырдьыктааны бу кырардаҕыттан ыллыыр диэтиҥ дии. Уонна оччотугар эһиги дьиэ кэргэҥҥэ ырыа эйгэтэ эмиэ быһа ситимнээххит буолуо. Биһи семья бу уон оҕо бары творческайдарбыт. Ким үҥкүүлүүр, ким ыллыыр, но Миша эмиэ бастыҥ барыбытыттааҕар. Онтон бу кастиҥҥа даҕаны кини авторскай ырыатын толорбута дии. Он ол кэнниттэн онтон Дьол тааһа диэн эмиэ саундтрек ырыатын толорбута, бу киинэ саундтрегыттан ырыатын толор Ол авторскай ырыатын тыла бииргэ төрөөбүт эдьиийин Татьяна Федорова тыла. Ол тылыгар, хоһоонугар олоҕурун ырыаҕа кубулуйбута. Онотон бу эн үөрэнээччитэ буолаҕын, дьэ хайдах учуталый Михаил Васильев? Мен буолаана киниэхэ олох алын класстартан үөрэммитим, онна биһи ансамблаах этибит. Ол ансамблга үчүгэй баҕайы бэйэтин ырыаларын, өссө да атын ырыалары үөрэтэн, куоласка арааран, элбэх-элбэх күрэхтэргэ миэстэлэспиппит, онна кыайыылаах буолбуппут. Оннуттан кини биһигини ырыаҕа угуйбут киһи буолар буоллаа дии. Кыра эрдэхпититтэн ырыаны таптаппыт тиэхэп, ылыыры таптаппыт. Онно үөрэнээччилэрэ ол истэн киниэхэ ыалдьаллар, онно киэҥ тутталлар диэн тиэхим барар. Эн бэйэҥ эмиэ ырыа күрэҕэр кыттан турардааххын. Сулустар. Сулустар диэн ырыа күрэҕэр кыттыбытым. Презерский симпатия болду. Дьэ, үчүгэй учуутал эбит оччотугар. Аха. Билигин оттон Михаил Васильевка биһиги дьэ туох бар түһанаабытын бартын этэбит. Оннотон Михаил Эн сулускун! Ты всегда кайфуешь ней, она мечта царей и ласковей морей, и сладости вкусней. Она как-то нежна, когда обижена, и как она нежна, когда обнажена, что мы никогда не потеряем тебя. Она носит все лучшее сразу, туфли, платья, шелка и стразы. Заловливый разум не влюбился в другую заразу. Она носит все лучшее сразу, туфли, платья, шелка и стразы, чтобы шаловливый твой разум не влюбился в другую заразу. Да, ты будешь не всегда любые города, на все вопросы да, нежнее, чем вода. Она твой талисман, а ты ее капкан, как будто ваш роман заколдовал шаман, чтобы никогда не потерять тебя. Она носит все лучшее сразу, туфли, платья, шелка и стразы, чтобы шаловливый твой разум не влюбился в другую заразу. Она носит все лучшее сразу, туфли, платья, шелка и стразы, чтобы шаловливый твой разум не носит все лучшее сразу, Туфли, платья, шелка и стразы, Чтобы шаловливый твой разум Не влюбился в другую заразу. Сөп дьэ олус үчүгэй, баһаалыста дьүүллүүр сүбэ, дьэрэ, Милена. Михаил артистизм бөҕөтө. Те ырыаҕын били ис хоһоонун толору бурдук арыйдын. Ити туохха кыыс туһунан ыллыр буллаҕын дии. Онда хадара хим биир хараҕа мүҥкүһүт кыргыттарга бара турар. Хараҕа мүҥкүһүт кыргыттарга бара турар диэбит курдук. Онтон ырыаһыт бэйэтигэр внимание тардыахтаах буллаҕа десеп. Онуттан туох туох диэн этиэхпин сөбүй? Нуччалыы ырыаҕа мээнэ ыллаабатахха мылаахтыы нуччалыы омуктуу ырыалары да, үксүн сахалыы ырыалары ыллааччы толорооччубун да. Үксүн сахалыы. Оччоно эйиэхэ бу этап ыарахан соҕус. Ыарахан да? Аа, олото. Ырыа хаҥа бастыгытын бу понедельниктен үөрэттэ. Аа, сөп, сөп. Аха. Аха, сөп, дьөрө, Семен. Отон профессионал, профессионал кут. Хадара бэйэтэ еще бай маны подходтаах ырыаҕа мин ханыхпар хаддара еще бай арыйда ырыаны. Еще байтык арылынна. Эдик бэйэҕэр бассар маннык харизмалаах, эр киһилии, маннык еще байтык энергия кэллэ. Оното бу үчүгэй баатык оонньоон, куоласкын үчүгэй баатык туһанаҥын, онно ты ырыан бэйэҕэр бассар диэммин ити арыйдын уопсайынан. Махтал. Мин эмиэ сөпсөһөбүн. Михаил Васильев олус үчүгэйдик ыллаата. Мин итиннэ кэтэххэ оператор кэннигэ тураммын ырыа киирэн хааллым. Хэптэ истэма турдум арбачык ырыам бүтэн эрэн хойутаан кэлэн таххан хааллым. Сөптө үчүгэйдик кыдьык чахчы үчүгэйдик ылдыыр. Хэптэ мин ырыаны хаһа билээтим. Сөп баһалыста Александр Бурнашов. О, тоҥолоха. Артистизм, куолас мааны, туттуу-хаптыы, оннуттан хадэр опыт даҕаны баар курдук көрөбүн. Уонна бу ити ырыаны мин хаһан да истибэтэх ырыам эбит сөп. Ону буоллаҕына хадэр үчүгэй баайтык, сонун баайтык иһилиннэ. Онуттан мин бу жюри чилиэннэрин эппиттэригэр итиннэ сөбүлэһэбин. Кинилэр сөпкө эттилэр дии саныыбын. Итинник сөптөөх замечаниялары, сөптөөх этиилэри киһи бэйэтэ ылыныахтаах уонна ону бэйэтин нөҥүө аһардыахтаах буолла. Уонна иһин бит тугу эрэ бу конкурс кэнниттэн бэйэҕэр тугу эрэ илдьэ барыаҕын диэн санаалаахпын. Үчүгэйи, элбэх багааһы. Онон дьэ ахсыс нүөмэрдээх кыттааччытыгар Михаил Васильевка ытыс дохсун тыа буолуохтун. Онуттан кини ылыы бириэмэтигэр мин чахчы олохпун бүтүннүүтүн санаан ыллым диэбит курдук. Сөп билигин де билигин эмиэ микс зонаҕа биһиги бүгүҥҥү күрэххэ дьэрэ бүтэһик кыттааччыбыт кини өйүүр хамаандатын кытта көрсүөххэйиҥ. Чахчы даҕаны биһиги телевидениебыт бу араас проекттарыгар омугуттан тутулуга суох кыттааччылары ыҥырар, оны өйүү даҕаны, өрүү даҕаны өйүүр, өйдүүр. Оннотон билигин тохсус нүөмэрдээх кыттааччыбыт бу, бу бүгүҥҥү полуфинал кыттааччытын, бүтэһик кыттааччытын Татьяна Ющенко өйүүр киһитин кытта манна аттыгар турар. Добрый вечер. Добрый вечер, Айта. Как вы, кем вы являетесь Татьяне и как вас зовут? Меня зовут Михаил, я муж Татьяны. А, муж даже очень самый, самый близкий человек. Самая лучшая поддержка. Да. Быть рядышком. Да. А, на момент знакомства а, пела она, Татьяна? А, наше знакомство как раз-таки состоялось на почве... Э, я услышал голос Татьяны. Это Любили было сразу. Она меня очаровала, когда увидел, я совсем пал ног. Потеряли голову. Совершенно верно. А как Татьяна больше всего, какие песни любит исполнять там? А, по жанру, наверное, может быть, какие-то более иностранные песни или больше на а, своем родном? А, нет, это все-таки больше а, попсовая музыка. Это а, Асти Артик, это Лобода. В основном вот эти вот песни исполняют. Современные. Совершенно верно, современные. Татьяна, она еще сама пишет музыку, сама пишет песни. У нее есть три песни. Одна сейчас находится уже в Apple, нет, в Apple Music. Ее можно послушать на YouTube тоже. Ух ты, вообще талантливая, оказывается, наша Танюша. А, давайте теперь мы пожелаем сейчас слова поддержки, отправим Татьяне на все слышит в студии. Татьяна, желаю тебе успехов. Я рядышком, я с тобой. Успехов тебе. I love you. Совершенно верно. Все, мы тогда с этими прекрасными словами желаем удачи Татьяне в выступлении. Меня так долго лечили подруги крепкий чивас. Ты стал причиной, и вот я опять соскочила, сорвалась. Так хотелось быть сильной, ну же, выйди на связь. Мне так нужна твоя чертова дружба. Диалоги с собой и бокал вина. А я явно схожу с ума. Сори, но с тобой все зависимо. А не просто влюблена. Когда стерва во мне победит Эту девочку, что так любил, ты поставишь мой трек на репит и поймешь, что это было. Это мои чувства, это моя нежность, это моя глубина, это моя верность, это все, что ты не вернешь уже. Это моя боль на восьмом этаже, это мои чувства, это моя вера, это моя пустота, это мои нервы. Я же так любила тебя, дурак. Это ведь моя душа, зачем ты с ней так? Меня так долго лечили и обещали починят сердце, но все же входящий твой снова принят, не добивай. Так хочу быть счастливой, доверять тебе нет больше причины. Мне подруги снова говорят, любовь это кайф, а твоя яд. Только факты, одна психология, а в душе что у меня? Но я слабая только на вид. Гаснет свет, начинается шоу, когда стерва во мне победит. Ты поймешь, как далеко зашел. Это мои чувства, это моя нежность, это моя глубина, это моя верность, это все, что ты не вернешь уже. Это моя боль на восьмом этаже, это мои чувства, это моя вера, это моя пустота, это мои нервы. Я же так любила тебя, дурак. Это ведь моя душа, зачем ты с ней так? Татьяна Ющенко бу Артик уна Асти толорутугар бу олус үчүгэй чувство диэн ырыаны биһиэхэ бэлэхтээтэ. Сәбаттан биһиэхэ дьүүлүүр сүбэҕэ Александр Бунушев эппитэ мин иккистээн да төрүүрүм эбитэ буоллар артыыс дьылҕатын талыам этэ диэн. Оттон мин биир бэйэм иккистээн да төлүүрүм эбитэ буоллар эмиэ телевидение ыытааччыта буолуом этэ. Манна студияҕа сып-сырдык уот күөс бөҕөтө наһаа үчүгэй эйгэлээх студия. Ытыс дохсун тыа доҕоттор. Тоҕо биһиги сахабыт телевидениетигэр эн сулускун бырайыак буола турар. Сәбдьэрэ дьүүлүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ. Таня Ющенко хайдах ыллаатай? Татьяна, большое спасибо. Красивый вокал, ты очень яркая и харизматичная, несмотря на то, что ты ранее не очень часто выходила на сцену, да, как ты говорила, что у тебя нет большого опыта, да? Вот если ты наберешь вот такой вот опыт поведения на сцене, там, с хореографией, может, да, будет просто супер. Спасибо. Семен. Олох атын атын күрэх колорор курдук хананныгыт баһала. Хайара олор Россия күрэҕэр. Да, ну, мне очень интересно. Дело в том, что действительно тембр голоса и вот, то, что такие вариации делаешь, что и ты вот эстрадный вокал перемешивала народным вокалом, это для Артика Асти это что-то новое. Ну, интересно просто, да, очень интересно. И мне кажется, что есть будущее. Ты молодая, красивая. И, скорее всего, мне кажется, дело в том, что тебе надо хороший репертуар. Да, и, да, собственный хороший репертуар. И, пожалуйста, на эстраду. Спасибо. Александр Валерьевич. Я полностью согласен с легендарным продюсером. Ага, точно все сказали члены жюри. Я желаю Татьяне э, идти вперед. У вас все есть. Спасибо. А мне было бы очень интересно послушать э, репертуар на якутском языке. Вы подумывали об этом? Вообще якутский язык очень сложный, да, там он богат очень многими дифтонгами да. и прочее. Я у меня уже был оп- опыт, это гимн, а, да. гимн, гимн конкурса, да. Мне понравилось, насколько у меня получилось, не знаю. Но да, возможно, почему нет. Все, Татьяна, мы тебе пожелаем удачи. Спасибо. Курдук биһиги хас биирдии кыттааччыбытыгар бары даҕаны долгуйан, көрөөччүлэрбит олох бары болҕойон көрбүт буолуохтааххыт. Дьэ, күндү көрөөччүбүт, билигин олох сотору кэминэн эһиэхэ дьэ бу кыттыбыт тоҕус киһиэхэ дьэ куоластаан дьэ сотору кэминэн эһэ хамаанда биэриэхпит, өччөтүгэр дьэ бары олох түлүпүөҥүтүн тутан олорун уонна бу тоҕус кыттааччыттан саамай сөбүлээбит кыттааччытыгар бэйэҕит куоласкытын ысымыс куоласкытын ыытаргын олор бэлэм олорун. Сөп ото билин кылгас реклама тохтобул кэннэ быһа эфиргэ холбонуохпут. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Быстрое принятие решения. Минимум документов без залога и поручительства. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Замена суставов по полису ОМС без долгой очереди. Ходить без боли – это реально. Иногородних встречаем и провожаем. Частично компенсируем проезд. Клиника «Академия здоровья». Телефон в Чите 401 300. Центр традиционной китайской медицины Пекина «Хуата». Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26 00 91. Клиника «Варикоза нет». Первичный прием хирурга-флеболога с УЗИ обеих ног – 1000 рублей. Звоните 319 019. С 1 апреля по 1 мая в Ростор розыгрыш 100 тысяч рублей. Еженедельно по 25 тысяч. При покупке всего 999 рублей все не выигравшие купоны еженедельного розыгрыша продолжают участие. Весь апрель в удачу верь. Үгүс үтүөнү мүрү тардан аҕалар уруу ювелирнай хампаанньа. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саха телевидениетигэр эн сулускун бырайыагы көрөҕүт. Онуттан бүгүн биһиэхэ тоҕус кыттааччы сүрдээх сүрдүк ыллаан туойан ааста. Онуттан эһиги көрөөччүлэр биллэн турар ити былаһын тухары хайы үйэ быһаарынан олорор буолуохтааххыт. Бэйэҕит куоласкытын кимҥэ ыытаргытын. Бу ньинэ эппиппит, сэрэппиппит, бу ыллыы турар кэмнэригэр бу биэриилэр иннинэ, тон ыллыы турар кэмнэри куоластыыр эбит буоллахтарына, билигин дьэ олороҥҥут бары биир кэмҥэ ыытаҕыт. Онтон кыттааччылар бары ыллаан бүттүлэр. Дьэ ким хайдах ыллаабытын бары даҕаны бэлиэтии көрдүбүт. Куоласкытын ыытаргытыгар бастаан нууччалыы НВК диэн суруйаҕыт, көтөҕө көтөҕүт, ырыаһыт нүөмэрин суруйаҕыт, бу дьикитин биэһэн биэс, 33 диэн кылгас нүөмэргэ ыытаҕыт. Көтөҕүт диэн көтөҕүт диэн көтөн хаалбаккыт пробел диэн этэ Пробел. Аха, хэп. Уонна онно дьэ биэһэн биэс 33 диэн нүөмэргэ дьэ билигин эһиги бэйэҕит сөбүлүүр ыһыккытыгар нүөмэрдэрин ыытаҕыт сөп. Билигин дьэ куоластыыр түгэммит саҕаланар. Онон биир, икки, үс. Куоластааһын саҕаланна барда түргэнник дьэрэ. Биэһэн биэс 33 нүөмэргэ ыытыҥ. Бастакы кыттааччы Давид Трофимов. Иккис кыттааччы Иккис кыттааччы Саргылана Ефремова. Үһүс кыттааччыбыт Үһүс кыттааччы Христина Максимова Сергина. Төрдүс кыттааччы Михаил Спиридонов. Бэһис кыттааччы Сардана Приходько. Алтыс кыттааччы Петр Пестерев. Сэттис кыттааччы Яна Седалищева. Ахсыс кыттааччы Михаил Васильев. Уонна тохсус кыттааччыбыт Татьяна Ющенко. Но я безумно далека. Дьэ, бары даҕаны оттон төлөпүөммүтүн тутан олороммут, олус долгутуулаах түгэҥҥэ оттон кыттыһар буолуохтаахпыт. Сөбүлүүр ырыаһыкытыгар куоласкытын хайаан даҕаны ыытыаххыт диэн эрэнэбит. Сөп өссө төгүл биэһэн биэс, 33 нүөмэргэ СМС-кытын ыытаргытын күүтэбит. Сөп оттон онуоха диэри биһиги оттон биллэн турар эн сулускун бырайыак мэлдьи биллэр ырыаһыттар ыалдьыттардаах буолар. Онон бүгүн биһиэхэ бэйэлэрин олус үөрүүлэрин бэлэхтиэхтэрэ эстрадабыт биллэр ырыаһыттара Айса уонна Кирилл Матвеев. Харахтар санньыйбыт харахтар Куруска кустара саспыттар Саҥар күс чыпчаалын үрдүттэн Куйарга тарҕана көппүттэр Саналар уотунду саналар Харахха хатана усталар Кентири тэлийэ сүүрэннэр Bir сырды кутаҕы көрдүлэр Саналар уотунду саналар Харахха хатана усталар Кентири тэлийэ сүүрэннэр Bir сырды кутаҕы көрдүлэр. Табырын бутурдах тайыты Солуска суландар урбуттар Жергелген үңкүлүр көнүгө Сардаҥа кырпаҕа болбута Саналар отсынды саналар Харахха хатана усталар Кенсири дэлиэ сүрэннэр Бир сырдык утаҕы көрдүлэр Саналар отсынды саналар Харахха хатана усталар Кенсири дэлиэ сүрэннэр Бир сырдык утаҕы Харахтар санньыйбыт харахтар Куруска кустара саспыттар Саньыр кыз чыпчалын үрдүттэн Куярга тарҕана көппүттэр Саналар отсынды саналар Харахха хатана усталар Кенсири дэлиэ сүрэннэр Bir сырдык утаҕы көрдүлэр Саналар сулускун бырайыакка Айса уонна Кирилл Матвеев. Махтанабыт ыалдьыттарбытыгар, онтон биһиги ханатабыт куоластааһыммыт өссө даҕаны бара турар. Бу кэмҥэ эһиги бэйэҕит сөбүлүүр тоҕус кыттааччыга отон бэйэҕит бу биэһин биэс отут үс диэн нүөмэргэ кыттааччы нүөмэрин суруйан бараҥҥыт ыытан кэбиһэҕит. Ол иннинэ НВК диэн суруйаҕыт уонна тэйэҕит. Чабынантан күндү көрөөччүбүт бүгүн биһиэхэ эн сулускун бырайыакпыт полуфинала буола турар. Онуттан кэлэр нэдиэлэҕэ дьэ бүтэһик финал буолар. Онон олус долгутуулаах. Бүгүн бу кыттыбыт тоҕус кыттааччыттан дьүүллүүр сүбэ түөрт киһи кыттааччыны хаалларар уонна биир кыттааччыбытын биллэн турар эһиги күндү көрөөччүлэрбит эһиги ысымыскытынан ааһыаҕа. Аха, сеп тутча билигин ханатабыт кыттааччыларбытын баһаалыста экраҥҥа көрөбүт. Сеп. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччы Давид Трофимов. Иккис кыттааччыбыт Саргылана Ефремова. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Кыттааччыбыт Христина Максимова Сергина. Төрдүс кыттааччы Михаил Спиридонов. Сүрэҕин төлөнүн сүүс араас өҥүттэн өрүттэн минырыам дьэрэйэр өрүтүү минырыам дьэрэйэр өрүтүү Онтон мин охсуһуу уотугар олохпун да биэрэн тураммын бар дьонум унуурал олоҕун бараммат доҕордуу сыһыанын хайдах да халыҥ буруйтан хайдах да сытыы булдьатан хайдах да хараҥа балыыртан харыстык хаххалын тустаахпын. Бэһис кыттааччы Сардана Приходько. Алтыс кыттааччыбыт Петр Пестеров. Сэттис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Яна Седалищева. Туманных миров скитаться за тем, что мы с тобою, мы друг друга нашли. А вдруг прикажет судьба расстаться, опять прикажет судьба расстаться, при свете звезд на краю земли. Ахсыс кыттааччы Михаил Васильев. Ким көрүнүр булуға хаянда Көрүнөр үөккен кэрини табыллыа барыта Жолутаан чаҕылхай күлүмэ сандархай Угуйар артыгын булбукка арылхай Тохсус нүөмэрдээх кыттааччыбыт Татьяна Ющенко. Но я безумно далека, как одиноко мне с тобой. Прости, выше всех там стены, там слепые вены, слишком откровенно, но я в плену, но без тебя. Ити курдук тоҕус кыттааччыны билиһиннэрдибит, бардаҕаны бааспыт, сырыыга ыллаабыттарын көрдүбүт, иһиттибит, онтон куоластааһыммыт өссө даҕаны бара турар. Биэһин биэс, отут үс нүөмэргэ бэйэҕит сөбүлүүр ырыаһыккытыгар СМС-та ыытыҥ. Оттон өссө төгүл эһиги куоластыахтыа диэри биһиги өссө биир ыалдьыт ырыаһыппытын көрсүөххэйиҥ. Ол курдук кини саха телевидениетин биир эмиэ бастыҥ бырайыага Үҥкүүлэ бырайыак кыайыылааҕа эстрада государственнай театрын артыыһа Люси көрсүөххэйиҥ. Истэн аһыырабын, тапатайыматыппын, хамнанан көрүҥ халлан көрүҥ бу ситимҥэ сиэллэнэн бу тэтимҥэ биир тэҥҥэ барсанеҕэ көрүүлэ барсагэрим үҥкүүлэ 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 тохтоммо үҥкүүлэ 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 тохтоммо үҥкүүлэ үҥкүүлэ Эстрада государственнай театрын артыыһа, үҥкүүлэ проект кыайыылааҕа Люси! Бары даҕаны бу тэтимнээх, эрчимнээх ырыаҕа үҥкүүлээбиккит буолуо диэн эрэнэбит. Ону тэҥэ ол быһыгар куоластаабыккыт буолуо диэн эмиэ бигэ эрэнэбит. Чэ, иннэ диэн тураммыт дьэри билигин оттон олох Саамай долгутуулаах кэм. Аха, билигин ахсаан ааҕыллыаҕа ол кэмҥэ тон куоластааһыммытын түмүктүүбүт. Сөп, дьэ онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бары болҕойобут, чата ыытан бүттүбүт. Билигин биһиги манна экраҥҥа көрүөхпүт, төттөрү чыыһылалары Онон били космоска көтөн иһэр кудук чи. Аха, уан тоҕус минут ааҕыахпыт бары тэҥҥэ. Онон биһиги куоластааһыны түмүктүөхпүт. Чэрэ, хаҕылыхайыҥ. Чэрэ, уан, тоҕус, аҕыс, сэттэ, алта, биэс, түөрт, үс, икки, биир, нуул. Дьэ, доҕоттор, куоластааһын бүттэ, СМС куоластааһын тохтоото. Отони диэн тураммыт билигин бу түһүлгэҕэ, бу сыанаҕа ыҥырабыт биһиги бүгүҥҥү биэрии дьүүллүүр сүбэтин. Сөп дьонун ытыс дохсун тыанан көрсүҥ Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна уонна биһиги дьүүллүүр сүбэбит уларыйбат бэрэссэдээтэлэ Милена Борисова. Саха Республикатын үтүөлээх культуратын туйгуна, Саха Республикатын ырыа Юрий Платонов аатынан эстрада судаарыстыбаннай театрын артыыһа Александр Бурнашов. Уонна бүгүн дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтэ Сахабыт сирин биир саамай бар-суох соҕотох продюсера Семен Чинянов. Дэрэн саамай долгутуулаах түгэммит тосхойдо. Билигин бу полуфинал, манна финалга ааһар оҕолору талабыт. Долгуйуу бөҕөтө буола турар, оннуттан биһиги бу көрөөччүлэр кытта ыалдьа олороллорун бу чувствуйдуубут бу сыанаҕа тураммыт. Оннуттан хас биирдии ырыаһыкка инникитин буоларын курдук ситиһиини баҕарабыт. Оннуттан хаһан даҕаны бу талбыт суолларыттан туораабаккалар бэйэлэрин талбыт бу хайысхаларынан сайда турдуннар, хаҥа ырыалары айа турдуннар, саҥа сахалыы ырыа элбии турдун диэххэ буллаа диэхтэй сүрэхтэн. Вот оннуттан хаамай дьэ бу биллэрэр буоллахпыт дии. Дьүүллүр сүбэ өрдөр толкуйдаан, толкуйдаан баран. Аны биир соҕус буолла. Аха, биир соҕустук, биир соҕус мнениялаах айбыт улаханнык хайдыспатыбыт аха. Оннуттан хас биирдиилэри маннык ырыттыбыт. Инникилээх, аха, ырыата маннык, маннык толордогин диэн. Аха, вот Онон дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит дьүүллүүр сүбэ түөрт кыттааччыны дьэ билигин финалга аһардар. Ону болҕойон истиэххэйиҥ дьэрэ. Олох. Сардана Приходько, Чурапчы улууһа. Сардана Приходько, Чурапчы улууһа. Эҕэрдэ буолуохтун Сарданаҕа. Петр Пестерев, Хаҥалас улууһа. Петр Пестерев, Хаҥалас улууһа. Дьэ, Петр Пестеров, кытаат. Дьэрэ. Яна Седалищева, Амма улууһа. Яна Седалищева, Амма улууһа. Дьэрэ уона төрдүс. Уонна төрдүс кыттааччыбыт. Татьяна Ющенко, Дьокуускай куорат. Татьяна Ющенко. Приглашаем на сцену. Наһаа үчүгэй түөрт кыттааччы дьэ кырдьык даҕаны бу эрэллээх, кэскиллээх диэн тураҥҥыт эһиги эрэх турах ханаалынан тураҥҥыт бу түөрт кыттааччыны дьүүллүүр сүбэ таллыгыт. Аха. Уонна тон билигин саамай тоҕостоох кэммит. Бэһис бары билэргэ кутуттан эн сулускун биэриини көрөҕүт бырайыагы оттон сулус буолан баран хайаан даҕаны биэс сардахтаах тутуохтааҕынан дьэрэ. Отон эппитэ Александр бу кырдьык даҕаны дьүүллүүр сүбэ хаамай оттон экран бу анараа өттүгэр олорор. Көрөөччү народ народ Ону биһи көрөөччүлэрбит дьэрэ бэйэлэрин куоластарын кимҥэ биэрбиттэр эбитий көрөбүт. Дьэрэ, болҕомтобут экраҥҥа саамай элбэх куолаһы ылла 838 куолаһы ылла Михаил Спиридонов! Үөһээ Бүлүү! О, красавчик! Ола, молодец! Михаил Спиридонов эйиэхэ диистиҥэҕэрдэ буолла, эйигин оттон кычыттаҕына бу Саха сирин бүттүүн дьоно-сэргэтэ эйигин сөбүлээбиттэрин биллэрдилэр, эйиэхэ куоластарын ыыппыттар. Дьэ, бу биэс сырдахтаах отон хулустарбыт сандаардылар, чаҕылыйдылар. Билигин буоллаан отон кинилэргэ бэйэбит үтүө хабаҕанаабытын тиэрдэн кэбиһиэххэ уонна отон биллэн турар дьүүллүүр сүбэ сүбэтэ суох табыллыбат. Онуоха диэри оттон биһиги ааспатах күндү кыттааччыларбытын, бу түөрт кыттааччыбытын дьэ олох анаатын түһэримэҥ, эһиги олох полуфиналга тиийэ кытынныгыт сөп онон олох эһиги бастыҥнар кэккэлэргэ киирэҥҥит бачча ыраах элбэх түһүмэҕи ааһаҥҥыт бэрт кыранан ааспатыгыт. Чахчы даҕаны дьүүлүүр сөбө сүбэҕэ таларга наһаа уустук этэ диэн. Онон дьэрэ баһаалыста эһээн ааҕатын, баҕа санааларгытын. Чэрэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыга Александр Бурнашов. Саха сирэ бар дьонум, норуотум бу киэһэ улахан дьоллоох көрөөччүлэр буолла дии саныыбын. Наһаа үчүгэй ыччаттары, эдэр талааннары, кэрэ куоластары истэннэр, биһи мин наһаа улахан дуоһуйууну ыллыбыт. Бу Саха национальнай телевидениета улахан үлэни ыытар диэммин мин наһаа хайгыыбын. Уонна Саха сирэ барыта көрөр, наһаа популярнай эн сулускун биэрии, үрдэ үчүгэй ыытааччылардаах, бүгүн наһаа үчүгэй жюрилардаах. Онон мин бүгүн олох дьоллоох киһим. Мен сэр көрдүм. Онон барыгыларыгар бу талыллыбыт оҕолорго, талыллыбатах оҕолорго ситиһиини, 100% кыайыыны, хотууну бу диэн саҕалааһын эрэ буолла дии. Туох баар барыта хастыын күҥҥэ буолла үчүгэй. Онон олох барыта иннибитигэр олох барыта үчүгэй. Кыдьык даҕаны бары сулустаргыт, бары маладьыастаргыт кыайыыны-хотууну баарабыт. Онуттан Александр Марын эппитигэр эмиэ сөбүлэһэбит. Сулус буолар оттон түргэн, ол гыма ону тута сылдьыахха наада дии. Оло дьэ талааннаах дьон-сэргэ тапталын ыла турарга онно эмиэ бэйэтэ Сыалай олох. Сыалай олох. Уонна да киһи өйө-санаата талаана барыта онно сыттаҕа дии. Сэргэрэ Семен Павлович. Бу үтүө киэһэнэн Сахам сири олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Онно булаҕына бу бүгүн манна Бу эн сулускун биэриигэ кэлэн кыттыбыт бу оҕолор, бу кыттааччылар бары бу биһиги национальнай вещательнай компаниябыт нөҥүө бары сулус буоллулар. Бу сүүһүнэн тыһыынча киһи кинилэри көрөн, иһиги бэйэҕит истээччилэргитин булан, бу мин манна бу саха дьонугар, саха норуотугар саҥа ааттар тахсалларыгар бу Биһиги НБК саха ханаалбытыгар махтаныахпын баҕарабын. Онно буллаҕына бу кырдьык сылын ахсын бу саха музыката, саха дьоно сайдан иһэллэрин туоһулуур суол буолар. Онно бу көрөрбүт курдук биһиги таһыммыт үрдээн, маннык оттон хас сылын ахсын өссө күүстээх таһым, өссө үрдүк таһым буола турдун диэппин баҕарабын. Бииртэн биир талааннаах ыччат, бииртэн биир талааннаах киһи кэлэ турдун. Оннуттан бу тыа сиригэр олорор дьон бу онно олорон хаалбакка сайдан кимнээҕэр үчүгэйдик бу олох тэтимигэр олорсон бары сайдан иһэр наһаа үчүгэй. Оннук ээ. Онтон өссө төгүл биһиги санатабыт бу кыттааччылар бары даҕаны кэриэтэ баара хуоҕа биэс эрэ күн да биэс эрэ күн иһигэр бу ырыаларын бэлэмнииллэр, бу образтарын бэлэмнииллэр, бу Хахабыт сирин көрөөччүлэрин үөрдүөхпүт этэ диэн эмиэ кыһаллаллар. Онуттан ити билин аайы Семен Чинянов эттэ дии, бу бырайыакка кыттыбыт ыччаттары Саха сирэ бүттүүнэ билигин билэр диэн. Чахчы отто кинилэр улуустарыгар, кинилэр нэһилиэктэригэр үөрэнэр сирдэригэр, үлэлиир сирдэригэр билэн тура кэллэхтэринэ кинилэр сонно тута билэр буоллахтара. Онон чахчы уонна инники диэки салгыы баран иһиҥ ити эппиттэрин курдук олох бэйэҕит бу үрэх баһыгар бөһүөлэккитигэр, нэһилиэккитигэр олох хаайтаран олоруман Дьокуускай куоракка кэлэҥҥит туох баар бырайыактарга кыттан иһин уонна бэйэҕитин көрдөрөн иһиҥ. Дьэ, имиллэн, илбийэн бу биэс кыттааччыны дьүүллүүр сүбэ талла. Кинилэри ханатыахха. Сардана Приходько. Чурапчы. Петр Песеров, Хаҥалас улууһа. Яна Седалищева, Амма. Уонна Татьяна Ющенко, Дьокуускай куорат. СМС куолаһынан биһиэхэ ааста Михаил Спиридонов, Үөһээ Бүлүү. Ити курдук дьэ тон бүтүн республиканы тон хабаммыт биһиги эн сулускун бырайыакка саҥа сулустары уматтыбыт. Онон даҕаны салгыы кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ көрсүөхпүт. Субуота киэһэ саамай тыҥааһыннаах, саамай Саамай долгутуулаах түгэн буолар доҕоттор. Дьэ кэлэр субуотаҕа эмиэ киэһэ 7 чаастан саха телевидениетигэр холбонооруҥ. Дьэ бу. кэмнэр тухары ыытыллыбыт эн сулускун проект дьэрэ кыттыылаахтартан саамай кылаан кыайыылаах бастыҥнара ким буолар эбитий? Эн сулускун диэн үрдүк ааты ким ылар эбитий? Ону барытын кэлэр субуотаҕа илэ хараххытынан көрүөххүт, эт кулгааххытынан истиэххит. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кытта бииргэ буолбутугар махтал. Бүгүн ыыта ыыттыбыт Тэн сулускун биэриини Георгий Белоусов. Уонна Айта Константинова. Мэлдьи ырыаны кытта бииргэ сылдьыҥ, ыллааҥ туойуҥ, кэрэни, сырдыгы тулаҕытыгар хайаан даҕаны тарҕатыҥ. Оччото эһиэхэ барыта ситиһии эрэ кэлиэҕэ. Аныгыс көрсүөххэ диэри, эн сулускун! Эн сулускун биэриини көрөҕүт саха телевидениетыгар саҥа сулустар чаҕылыйаллар. Онтон дьэ биһиги бу бүгүн сүүмэрдиир түһүмэхпит ол эбэтэр полуфинал финалга кыттааччылары салгыы талар күммүт үүннэ киэһэбит тосхойдо. Онтон бүгүҥҥү биһиги биэриибит спонсора Эн сулускун проект сүрүн тон доҕоро Марха этэ Мархатааҕы бааһынай хаһаайыстыба республика бары улуустарыгар сибиэһийэти тиэрдэр 26 сыл баай историялаах Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй, хаачыстыбалаах эттиэрин мэктиэлиир Марха этэ үрдүкү хаачыстыбалаах, олохтоох ас дэлэйдин. Инник диэн тураммыт оттон билигин микс зонаҕа дьэ дьыала хайдах эбитий? Ким бу дьону дьону кытта эргэнэ Георгий кэпсэтэ турарый? Оттон микс зонаҕа олус итии эбит, студиятааҕар өссө итии эбит. Той манна биһиги кыттааччыларбыт доҕотторо, атастара бары олус элбэхтэр уонна то олуһун диэн долгуйаллар. Онно то доҕоттор баар буоланнар үөрүүнү да хомойууну да тэҥҥэ үллэстэллэр биһиги кыттааччыларбыт. Дьэрэ үһүс кыттааччыбытын Христина Максимова Сергина дьэрэ өйүүр бөлөҕө кэлэн туран наһаа сибэкки дьөргөлө, дьөрбөлөөхтөр баһаалса дьэбириккарды билиһиннэриҥ. Үтүө киэһэнэн мин Христина балтыта буолабын, Максимова Анна. Мин Кристина братабын, Коля дьэммин. Мин Туяра Алексеевна диэн Кристинка эдьиийэ буолабын. Ай, аймахтар бары кэлбиттэр. Уонна та Кристинаҕа олох баҕа санаа бастыҥын этээр кэллэххитсэ. Оннук. Христинаны туҥупсанан бу күннэргэ көрөҥҥүт долгуйдугу киниэхэ оттон ыарыы олох хас эмит түһүмэҕи ааһан-ааһан бу бүгүн полуфиналга кэллэҕэ дии. Онон ол олох бастыҥ буолан ыһыртаҕай. Оннук аха бастыҥ буолан ыһыртаҕа дии. Онно бэйэтин талаанын көрдөрөн бэйэтэ үөрэҕэ эйигин суох буоллаҕа дии. Ол иһин бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн бэйэтэ дьарыктанан, хайаан, тойуктаан игин бу билигин бу манна кэлэн кытта турар. Сөп, өчөтүөр кини олох анал музыкальнай үөрэҕэ хуох олох. Хоох. Сөп, биһиэхэ кыдьык чахчы кыттааччыларбыт да үгүстэрэ бары кэриэтэ оннуктар. Онуттан оннооҕор бу аан дойду музыкатын историятыгар даҕаны бар ол курдук холобур анал үөрэҕэ да хуох улуу ырыаһыттар бааллар. Аҥардас холобур Битлз бөлөх ырыаһыттара, Ливерпульскай бөлөх төрдүөн уолаттар хайалара даҕаны үөрэхтэр музыкальнай үөрэх уоччаннар. Онон дьэ талааннар диэн хайаан да үөрэх диэн буолбатах. Аха, айылҕаттан талааннаах эмиэ булуохун сөп. Дьэ, иннэ диэн тураммыт биһиги Христина Максимова толоруутугар билигин истиэхэйиҥ Григорий Лепс репертуарыттан «Орлы или вороны» диэн ол күһүрдээх дьахай философскай ырыаны билигин истиэхпит. Ыарахан ырыа уонна толорорго. Дьэрэ көрүөххэйиҥ. Ситиһиилэр баҕарабыт. Скажи мне, что я не знаю, порой покрой мою душу. Счастье не за горами, оно там, где хотят. Зачем же мы потеряли среди историй ненужных? Надежды не оправдались, никто не виноват. По дороге одной в разные стороны. Кто мы с тобой, орлы или вороны? По дороге одной в разные стороны. Кто мы с тобой, Скажи мне, кто не ошибся, не сбился в жизни ни разу. Кто первый остановился, когда его несет. Ломали нетерпеливо, в упор не слушая разум. Надежды не оправдались, никто не виноват. По дороге одной, но в разные стороны. Кто мы с тобой, орлы или вороны? По дороге одной, но в разные стороны. Кто мы с тобой, орлы или вороны? По дороге одной, но в разные стороны. Кто мы с тобой, орлы или вороны? По дороге одной, но в разные стороны. Кто мы с тобой, орлы или вороны? Үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Христина Максимова Сергина «Орлы и вороны» диэн ырыаны ыллаан ааста. Тон билэрбит курдук бу Григорий Лепс уонна Максим Фадеев репертуардарыттан отон эр дьон ыллыыр ырыата буллаҕа дии. Оны бу билигин кэрэ аҥар толорбута дьэ хайдаҕай эһиэхэ анаҕытыгар? Христина ыарахан баарыаны ыллаатын кыдьык үчүгэй баайдык толордун сеп уонна били образкар полностью киирэн потенциалка миигин наһаа киэргэттэ нөмерин тон яркай буллаҕа дии чуть-чуть темпаттан били маннык хаалааһын баар курдук ураһа будук кырдык ону ол ол ону этээргин онуттан маладьыастаатын Салгыы Александр. Александр. Эмин тебилди. Көрөн болор он диэки. Ох. Ото Христина молодец бу артистизм өттүнэн бағас мен оны хааш үдэ диэн атым холобура. Наһаа үдэ көһүннүн уонна хайда эрэ уверенный баҕайытык бэйэҕин чувствуйдуугун өр баҕайы хыанаах дьыбыкии курдук сүр баатык көһүннүн. Онон мин эйэн хайгыбын ырыа өттүнэн боллаҕа оттон бу уоссанын уустук соҕус ырыа былаах ити Лепсен улахан ырыа буолла дии. Ону те хасса убах киһигин быһылаах. Инник ырыаны талан ылбыт. Ону ким хүбэлээбит ити ырыаны? Бэйэм булбутум. Аа, сөп. Те уоссанан итини ыарахаттары, ыарахан материалы, ыараханы көддүүр киһи инникилээх буолар. Онон хасса ох баран ис. Молодец. Махтал, Семен Павлович, дьэ, анаан сыха. Ырыһыкка темпатта хаалар диэн музыканы истиэххэ наада. Эп, ити биир грубая ошибка буолла. Эп, сыыһа буолар. Онтон музыканы үчүгэйдик истэн чопчу бу кыдьык мен саныахпар манна бу ырыа дьиҥинэ бытаан ырыа. Онтон музыкатын үчүгэйдик темпаттан хаалбакка ыллаабытын болор олус үчүгэй буолуохтаах. Олох идеальный буолуохтаах. Эп, ону ти долгуйан хаалан дуу, хайдах дуу, ити темпаттан тахсан хаалын. Ол иһин ити орох иддерге били маннык тоҥҥар эмиэ подъездтарын эмиэ кырдык точно хоқ булар ноталаргар. Онон тон тон механах инникилээх өрөһүк. Сөп, дьэ. Махтал Кристина тобэҕэр ылыммытын буолуо титулларын, баҕаһанааларын, уонна ехасиһини баҕарабыт билигин миг зонаҕа Георгий кытылы биэрэбин. Айта, биһиги холбоһобут. Оттон билигин мин ыытааччы быһыытынан саҥарарым, этэрим баҕар олууну оҕус буолуо, баҕар көҥүллэммэтэ буолуо гынан баран мин, мин бэйэм баҕа санаабын тиэппин баҕарабын. Хас биирдии көрөөччү курдук мин ыытааччы эмиэ бэйэм сөбүлүүр фавориттаах буоллаҕым дии. Ону оттон Олортон биирдэстэрэ бу төрдүс нүмеринэн кыттар Михаил Спиридонов буолар. Хөп оттон билбэтим дьүүллүүр сүбэни кытта мин санаам хайаан да хөп түбэһэр дии санаабаппын. Онуттан конкурс түмүгэр көрөн иһиэхпит. Чонон манна биһиэхэ Михаил Спиридонов дьэрэ аймахтара уонна биир дойдулаахтара доҕотторо кэлэн тураллар. Баһаалыста. Үтүө киэһэнэн күнү телевизорынан көрөөччүлэр, мин Михаил Спиридонов эдьиийэ Анна Герасимова диэн буолабын. Онтон эдьиий киһи буоларын быһыытынан Миша туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, Үөһээ Бүлүү Боотулуутугар төрөөбүтэ, 10 оҕолоох Спиридоновтар дьиэ кэргэттэригэр ахсыс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн ыллыырын биһиги биир дойдулаахтар бары билэбит. Онтон ыллыырга кинини уһуйааччыннан күн күбэй ийэтэ Раиса Егоровна буолар. Раиса Егоровна биһиги нэһилиэкпит киэн туттар уонна ырыаһыта этэ, сыана ветерана этэ. Онтон кинини анал үөрэҕэ суох да буоллар, Мишаны ырыа искусство эйгэтигэр уһуйбут киһиннэн Боотуу нэһилиэгэр культуратын киинигэр өр сылларга музыка, музыканан үлэлээбит Альберт Яковлевич Долгунов буолар. Онон оттон күрэх уустугурдар уустугуран иһэр, баҕарабыт Мишаҕа ситиһиини. Наһаа үчүгэй. Дьэр олох ары минник түргэн хаҥарам эбит улан хатычы булуй тейе. Сеп жер атын манны була биһиэхэ Михаил Спиридонов дьэл оҕото кыыһа кэлэн турар доҕоттор жер аяқ тылына. Аҕам Михаил Спиридонов проекка кытта сылдьар. Онно ыалдьа кэллибит. Биир дойдулаахпыт үөһээ бүлүүлэр куоластыыргыт диэн эрэнэбин. Уонна аҕабар улахан ситиһиини. Сөп оттон аттыгар кыыһын доҕоро турар диэтибит. Сөп уонна биир дойдулааҕым манна доҕотто бар билэр киһибит амыычча кэлэн турар баһаалыста дьэрэ. Үтүө буолун отто күндүтүк ханыыр ытык мааны хахам дьоно. Мен отто көрөргө курдук бу биир дойдулаахпын үөһэ Билбоотулуутун уолун Михаил Спиридонова үйүү кэлэн туробун. Уон отто бэйэбин өйдүөхпүттэн оҕор даата Михаил ыллыыр туойар. Били айыы уола били ыллаабытын ханна да ханна да буоларбын ыллыам, хаһан да буоларбын ыллыам диэтин оннук куруук ыллыы туойа сылдьар буолбалар ханна да көрдөрбүн куруук Михаил ыллыы сылдьар буола куруук ханна эрэ ыллаабытын истэбин. Онон Бу күн бүгүнүөр дылыттан идэтин бырахпакка, дьарыгын тохтоппокко ыллыы туойа сылдьар киһини үөрдэр, онон үөһээ бүлүүлэр отой буолбутун өйөөҥ, чуолаан боотулар кытаатыҥ. Кытаатын дьэ, онон биһиги Михаил Спиридонов эн Сөп диэн тураммыт билигин Михаил Спиридонов толоруутугар «Ты моя, а я твой» диэн ырыаны истэн аһарыаҕыҥ. Ты моя, а я твой. Мы связаны одной судьбой. Ты моя, а я твой. Хочу к тебе, я одной. Ты ворвалась в мою жизнь Так неожиданно, так просто Покорить мне счастье Не могу я жить, как раньше Ты ворвалась в мою жизнь Так неожиданно, так просто Подарив мне счастье Не могу я жить, как раньше Ты моя, а я твой Мы связаны одной судьбой Ты моя, а я твой Хочу к тебе я одной Хотел дыхать твой сладкий аромат кожи Теряюсь я до дрожи Покорила ты меня на века Запомни я твой, ты моя Хотел дыхать твой сладкий аромат кожи Теряюсь я до дрожи Покорила меня на века Запомни я твой, ты моя Ты моя, а я твой Мы связаны одной судьбой Ты моя, а я твой Хочу к тебе я одной Ты моя, а я твой Ты моя, а я твой Мы связаны одной судьбой Ты моя, а я твой Хочу к тебе я одной. Бэһис нүөмэрдээх, төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Михаил Спиридонов, Алик Давлатбекян ыллыр ырыатын Ты моя, а я твой диэн ырыатын дьэ арыычча манык восточный матыыптаах ырыа дии. Аха, дьэ санааҕыт. Михаил молодец. Марын, аха, марын репетицияҕа көрөн бараммын Михаилы билбэтим ээ. Сэ, бу иннинэ этаптарга будук били кыттарыгар сүбэлиир буолахпыт табыны хамсаныаххын наада, кыратык маннык маннык гынан биэр илиигин инни көрдөрөр этибисеп аны ча хайдах табылларынан хамсаныахпыт игин игин диэччисеп аны бүгүн көрөн баран соһуйдум. Үҥкүүт бөҕөтө эбит Михаил. Просто оло били мурун модный хамсаныы бөҕөтө. Бу оннуттан ырыан бэҕэр бастыраҕа эбит. Көрөн бараммын били бу ханнык ырыан толороргун көрөн бараммын мунаахсыйбытым аай хатта хыллыр эбитэ буолла гин дии санаабытым ону ырыан бэҕэр бастыраҕа эбит. Оннуттан ти тылгын умнан ыллын дии. Онон чит араат долгуйуу булла. Оннуттан Александр Шөбатик эмиэ этэрэ булла. Туох мин буллаҕына бу ырыаһыт Михаил ырыатын тылларын олох четкайдык ыллыр иһиттим барытын короче хеп хора ырыттар киһи тылын тылын истибэт ырыһыттарга батта бу аны Михаилга тылын наһаа четкайдык сүдүү иһиллэр онон хайдар ити хаам улахан плюс тиһаны ырыаһыкка онон бу бу туохха группаҕа самый хаастаахтары эбиккин дии онно буоллаанна бу туох хайдара бэйэн возрасткар эппиэттээбит кыны эдэр үчүгэй баа көстүүлээх онон молодец Сөп, салгыы. Аха, Семен. Бүгүн хайда эрэ кыдьык музыканы кыдьык чопчу маны нучча тэхэ чувствуйдуур киһи кэлэн турар. Онон булааны бу илиинияны ин бу ырыа илиниятын быспакка хара маннайгыттан бүтүөр дылы бүтүннүү маннык тутан турда. Уонна кыдьык бу Александр эппитин курдук бу ырыа ис хоһоонун дьэ билигин бу мин өйдөөн иһин. Бу бу ырыаһыттартан барыларыттан бүгүн. Бу ырыаны истибиккит да бу иннинэ? Бу ырыаны мин истибэтэҕим. Гынан баран кыдьык бу нууччалыы ырыаны иһин бир акценнаахта ыллыыр булай. Ону бу бу оннук хөпкө талбыккын репертуаргын олох. Сөп, үдүк сүбэҕэ махтал буолун Михаилга иэхэтэн стихини баҕарабыт. Баҕаһанааны бартын ылыммытыҥ буолуо диэн эрэнэбит. Оттон билигин Миг зонаҕа Георгийга тылы биэрэбин. Георгий. Тоҕус томтордоох Чурапчы сирэ-дойдута саха ырыатын тойугар элбэх сулустары билэхтээбитэ. Аҥардас сүүрбэһис үйэҕэ Анастасия Лыткина курдук улуу ырыаны ырыаһыты билэхтээбитэ. Ото бу кэлиги эстрада ырыаһыттарын ааттыыр буоллахха, оттон Далаана, Ырыа Саарын, Варя Ларионова, Пансаш курдук чаҕылхай талааннары билэхтээбит дойду Чурапчы буолар. Онон дьэрэ билигин биһи кыттааччыбыт Сардаана Приходько хайы-үйэ биһиги көрөөччүлэрбит олуһун диэн сөбүлээбиттэрэ эмиэ биир талааннаах ырыаһыт биһиги сыраадабытыгар кини сулуһа умайыах курдук диэн бары эрэнэбит, олуһун диэн үөрэбит. Бүгүн Сардаана манна биир дойдулаахтара, дьүөгэтэ уонна балта кэлэн тураллар, ол сүрдээҕин долгуйаллар, тугу хаҥарабыт, тугу баҕарабыт диэн манна миитин ыйыталлар. Һэ, онтон дьэрэ баҕа санаатын баһалса дьэ Сардаанаҕа. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр. Биһиги Сардаана Приходьканы наһаа долгуйан тураммыт, өйүү кэлэн турабыт. Бүгүн манна мин чугас дьүөгэтэ Марианна диэн буолабын. Чурапчыттан кэлэн тураҕын? Чурапчылар. Чурапчыларбыт. Сардаана туһунан кыратык кэпсээтэххэ, Сардаана кыра эрдэҕиттэн ыллыырын сөбүлүүр. Онтон ыллыыр этиҥ дуу? Мин улахлаабам. Үҥкүүлүүр этиҥ дуу? Мин Сардааны ыллыырын истэрин истэрбин сөбүлүүбүн. Аха, үчүгэй. Чөтүгэр олох хайаан даҕаны бу конкурска кини кыайаргар тон баҕарар баҕа буллаҕан дии. Себанат сежere балта баһалста. Мен Марина диэмин Сардаана балтытабын. Бу долгуйан туран Сардаанаҕа кыайыыны эрэ баҕарабын. Анна кыайа диэн эрэнэбит. Аха, оттон кыайбатаҕына даҕаны биһиэхэ кини мэлдьи куруук Эн Сускун! Сөп дьэнне диэн турмут биһиги Сардаана Приходько, Полина Гагарина репертуарыттан Обезоружена диэн дьаха биллэр ырыаны бүгүн дьэ истэбит. Биһи кыыспыт Полина Гагарината итэҕэ отук толорор буолуохтаах. Истиэхэйин. Все пройдет, а ты останешься. И для этого есть миллион причин. Мне одной теперь не справиться. Ты мне необходим. Соединились наши орбиты, Мы видим мир, которого нет, Что к тебе тянет, будто магнитом. Это давно уже не секрет. Я обезоружена, ведь ты очень нужен мне, ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне. Обезоружена, ты очень нужен мне, ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне. Сердце словно хрупкое стекло. Ты, пожалуйста, его убереги, чтобы с нами не произошло. От меня не беги. Соединились наши орбиты. Мы видим мир, которого нет, что к тебе тянет, будто магнитом. Это давно уже не секрет. Я обезоружена, ведь ты очень нужен мне, ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне. Обезоружена, ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне. Обезоружена, ведь ты очень нужен мне, ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне. Обезоружена. Я обезоружена. Я обезоружена, ведь ты очень нужен мне, ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне. Обезоружена, ведь ты очень нужен мне, ты очень нужен мне, нужен мне, нужен мне. Обезоружена. Сардана Приходько! Дьэ, кырдьык даҕаны күүстээх, куоластаах, оттон бары даҕаны көрөөччүлэр сэҥээрэ көрбүт буолуохтаахтар, оттон дьэ дьүүллүүр сүбэбит сэҥээрэ көрөр дуу? Үчүгэй. Сардана улахан махтал. Олус үчүгэй толоруу буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, онуттан бу эрдэ маарын репетиция кэмигэр көмөй ыалдьа сылдьар этэ. Онтон билин олох хатырык долгуйа олоробун эн тускар хэп маннык хайдах эрэ баайтык диэмэн онно хаашык толордон эйиэхэ олох махтанабын. Чахчы олох обезоружена. Себутун санатар буоллахпытына манна көрөөччүлэр бу кыттааччылар бэйэлэрэ ырыаларын талалларбыт да Елена. Ону эһиги чочуйан, хүбэлээн, амалаан биэрэҕит. Аха. Кэлэн көрдөрөллөр бу Ону холобур олох таҥастарын күүстээх команда саптары. үлэлиир. Продюсердар. Сардана бэйэтэ шибатик бэлэмнэнэн кэлбит этэ. Бу Милена бэйэтэ эмиэ сүбэлээн, амалаан биэрэр. Онтон дьэ Семен Павлович дьэн санааҕын истиэххэ эрэ. Отон опсайынан кыахтаах куоластаах кыыс Аха, аха, бу ыарахан баарыаны хайда эрэ ыарырхаппакка аата ыллаата. Ол гынан баран миэхэ хайда эрэ эмоция тиийбэт. Эмоциян хайда эрэ кыра соҕус, онно холобура үчүгэй баайтык хаҕалаатын уонна маннык хайда эрэ развитие кэлиэн баҕарбытым. Бастаан хаҥаарбитим аҕай. Онтон ханна эрэ үчүгэй баайтык арыллыа дьэммин кэтэһэн олорбутум. Так и биир темпаны маны бара турдум. Эмоционально. Хэп. Онтон ити кыайбатын быһылаах дии саныыбын. Оннуттан куоласкар наһаа элбэх внимание уурар эбиккин. Ырыан ис хоһоонугар үлэлиэххин наада. Оччоҕуна эн искиттэн халгынын үлэлээн куолаһын ырыа ис хоһоонун бу куолаһын нөҥүө тиэрдэрин күстээх буолуоҕа. Мин сүбэлиим. Олус үчүгэйдик замечание оҥороллор бу жюри чилиэннэрэ. Онно буолланна самай главный жюри телевизорынан көрөн олорор республика көрөөччүлэрэ буолла дьыбыт да. Эн тускар ыадьыбыт буолуохтаахтар уонна кыдьык даҕаны бүгүн эн бэйэн талааҥҥын, куоласкын мен санаабар үчүгэйдик туһаннын дии санаатым. Уонна ити репертуаргар бу ырыа киирбитэ эйиэхэ туһалыаҕа, бу оны уустук соҕус ырыа буолла дии. Ол иһин эмиэ уопсайынан бүгүн хайдах эрэ. Үчүгэй баҕайытык, чаҕылхай баҕайытык көһүннү. Мин астынным. Онон махтанабын. Спасибо. Сөп, Сарданаҕыттан эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Салгыы финалга ааһаргар. Онтон мин бу дьүүллүүр сүбэни оттон бары даҕаны иһиттибит уонна бары бу салгыы даҕаны кэлэр кыттааччылары эмиэ долгуйа кэтэһэбит. Онтон билигин кылгас тохтобул кэннэ эмиэ эргиллэн кэлиэхпит. Ханна даҕаны тэйимэҥ, ыраатымаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги Эн сулускун бырайыагы көрө олоробут. Онуттан бүгүн биһиэхэ полуфинал олох дьүүллүүр сүбэ олох сүрдээн хаһааҥҥытардык кытаанах бүгүн. Онон бүгүн биһиги кыттааччыларбыт эмиэ олуһун диэн долгуйаллар. Бүгүҥҥү оттон биһиги түһүмэхпит быраабылата диэн сахалыы ырыаны буолбакка, дьэ, кинилэр нууччалыы уонна омуктуу ырыалары хайдах кыайар эбиттэри, ону биһиги дьүүллүүр сүбэбит дьэ хонтуруоллуур уонна көрөр. Чэ, буттан күндү көрөөччүбүт эһи биллэн турар бары дьаха долгуйа хаан олороҕут уонна ысымыы сыытаарыгыт олох түлүпүөҥүтүн тутан олорор буолуохтааххыт. Ону этиэхпитин баҕарабыт өссө төгүл бүгүн ырыаһыт ыллыыр кэмигэр буолбакка, бары ыллаан бүппүтэрин кэннэ эһиэхэ анал бириэмэ ананыаҕа. куоластаан диэн. Оччотугар дьэ эһиги бары ити биэһэн биэс 33 нүөмэргэ бэйэҕит сөбүлүүр ырыаһыкытыгар куоласкытын хайаан да ыытаарыҥ. Сөп, онуттан бүгүҥҥү биһиги биэриибит сүрүн спонсорын сөтөгүл санатыахпын баҕарабын Марха этэ. Мархатааҕы бааһынай хаһаайыстыба республика бары улуустарыгар сибиэһэй эти тириэрдэр. 26 сыл былаһын тухары Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй хаачыстыбалаах эти тириэрдэр. Онон марха этэ үрдүк хаачыстыбалаах олохтоох ас дэлэйэ турдун диэн тураммыт биһиги эн сулускун бырайыакпытын салгыыбыт. Билигин дьэ биһиги миг зонаҕа аны Айта Константинова тиийдэ. Онон дьэрэ үөрэ-көтө көрсөбүт Айта. Оту дьэ манна кыдьык даҕаны бу студияттан олус атын тамнаах маннык эйгэ, манна тон бу кыттааччылары өйүү кэлбит чугас дьонноро манна долгуйуулара олох бэйэбэр кытта биллэр. Онтон билигин салгыы Петр Пестеровы өйүү кэлбит чугас дьонун кытта билсиэхпит. Үтүө киһэнэн. Үтүө киһэнэн. Үтүө киһэнэн. Дьэ кимнээх диэн буолаҕытый уонна бу Петрга эһиги ким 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 буолаатый? Мин Пестерева Лия Ильинична диэммин. Мин Петр Пестерев ийэтэ буолабын. Ээ, сөп, аха. Мин Пестерев Игорь Сергеевич диэммин. Бииргэ төрөөбүт убайыбын. Оту холобура Петя кини олох кэлин ыллаабыта диэн ити билсиһии да кэмигэр, кастинг да кэмигэр бэлиэтээн эппиппитти. Дьэ, хаһааҥҥытан ыллаан саҕалаабытай уонна ордук ханнык ырыалары кини ыллыырын сөбүлүүрүй? Бу 2010 сыллаахтан буолуо детсадка даҕаны оскуолаҕа да сылдьан ыллыырын биһи истибэт этибит. Соһуйбут буолуохтаах. Соһуйан, бэйэбит даҕаны туох диэххэ дөббү соһуйан. Онтон эн бэйэҥ ыллыгын дуу? Атын кыратык диэххэ. Дьиэҕэ сылдьан Атын оннук тиэбит курдук. Сефтон бу бу иннинэ Петр Туйаарыма Ко диэн оттон кастинг кэмигэр ырыаны ыллаан турардаах, ону таһынан бу били сүүмэрдиир кэмҥэ Луна Ту диэн клон киинэттэн оттон бу саундтрек. Аха. Билигин дьэ Петр ханнык ырыаны ыллыыр эбитий? Ону билиэхпит салгыы. I just pretend that I'm in the dark and I don't regret Cause my heart can't take it loss I'd rather be so oblivious I'd rather be with you When it's said, when it's done, yeah I don't ever wanna know I can tell what you've done, yeah When I look at you in your eyes I see there's something burning inside you Oh, inside you In your eyes I know it hurts to smile, but you try to Oh, you try to. You always try to hide the pain. You always know just what to say. I always look the other way. I'm blind, I'm blind in your eyes. You lie, but I don't let it define you or define you. I tried to find love in someone else too many times, but I hope you know I mean it when I tell you you're the one that was on my mind. Oh, when it's said, when it's done, yeah, I don't ever wanna know. I can tell what you've done, yeah, when I look at you in your eyes. I see there's something burning inside you, oh, inside you, in your eyes. Your life, but I don't let it define you, oh, define you. You always try to hide the pain, you always know just what to say. I always look the other way. I'm blind, I'm blind in your eyes. You lie, but I don't let it define you, oh, define you in your eyes. I see there's something burning inside you, oh, inside you. You always try to hide the pain, you always know just what to say. I always look the other way. I'm blind, I'm blind in your eyes. You lie, but I don't let it define you, oh, define you. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Эн сулускун бырайыак Петр Песеров толоруутугар ырыаны иһиттибит. Манна студия олорор кыргыттар бары олох харахтары умайан олордоҕуттар. Эсэ ытыс дохсун тыа булуохтун. Петр Песеров, оттон кини ырыатыгар мин олох бу Empire State Building туох бар, оттон Статуя Свободы, Нью-Йорк туох бар, оттон достопримечательностьтарын киэн туттар бэлиэ миэстэлэрин санаан ыллым. 2010 сыллаахха Нью-Йорк куоракка сылдьан турардаахпын. Сэбдьэр баҕалыста дьүүллүүр сүбэ. Петр наһаа үчүгэйдик толордун. Ааспыт биэриигэ клон сериалтан ырыаны ыллаабыта һэ. Наһаа үчүгүйдүк ыллаабыта. Онно билигин ми холоро онно омуктуу ырыаны толоруу, үчүгэйдик толоруоххун сөп кыахтааххын онно көрбүппүт. Оттон билигин эмиэ түргэн ырыаны, тэтимнээх ырыаны үҥкүлүү-үҥкүлүүгүн толороҥҥун сөхтөрдүн. Оннуттан ити микс зонаҕа турар ийэҥ 2018 сылга Һылтан саҕалаан ыллаабыта диэбитигэр соһуйдум. Оскуолаҕа сылдьан дьыссаакка сылдьан биирдэ да ыллаабатаҕа диэтэ дии. Олох били 2018 сылтан хаҥа микрофону тутан ыллыы сылдьар диэтэххэ наһаа үчүгэй курдук истэбин мин. Онуттан бу били туох тиийбэт курдук практика диэххэ да элбэхтэ били сыанаҕа таҕыстаххынаан элбэхтэ бу ыллаатаххына тойдаххына выступайдаатаххына бу маннык барьерын ааһыа Дьоҕуна олох олус үчүгэй буолуо дии саныыбын. Сөп диэри салгыы Семен. Оттон бу номер опсайынан толору билигин үчүгэй. Бастатан туран үчүгэй репертуар талыллан, харизматичнай баҕайы ырыа, ону таһынан бу кини кыдьык бу үөһэҥҥи тенор куолаһыгар хөптөөх ырыа түбэһэн, тональнай игин барыта хөп түбэһэн, хадэр үчүгэй баатыгар ылынна дьи, оны үҥкүүлээх, ити маарын эппитин развитие баран иһэр. Аха, киһини интириэһиргэтэр, таттар тардан иһэр буолла дьи, онон хайда эрэ көтүттүн бу ырыаны, онно мин ханыхпар сыалын соругун ситтэ ол диэх. Семен тен Петр снова voice бөлөххө диэн этэ. Үчүгэй көрө, кыыс боҕото бу, харахтарын умайан ол. Юрина алыам этэ дии. Сөп Александр Валерьевич. Саха эстрадатыгар таххар диэн түргэн. Оттон онну онну хыдьыахха наада ол. Ол дьэ уустук ону буоллаана холобура эн мин эйигин саха эстрадатын хассыҥ күнүн курдук кыратык бүгүн көрөн Ону кыратык ымсыырдым. Хотоойу тахына биһиги эстрадабыт маннык эдэр, чаҕылхай, үчүгэй куоластаах ырыаһыттарынан сайдан маннык эбиллэн иһэригэр мин баҕарабын. Эстрада үлэлиир киһи буоларын быһыытынан. Онно буоллаҕына холобура эн бу бэйэн дьылҕаҕын бу ырыаҕа тойукка биһи курдук эстрадаҕа бу аныаххын баҕарар буоллахха наһаа элбэҕи үлэлиэххин наада. Бу сөпкө эттилэр, опыт иһин тиийбэт опыт кэлиэҕэ. Онон оттон уонна бу кыратык бу билигин эн ыллаабыккар. Музыка улахан курдук мен аабар иһиттим. Онно хадара маннык микрофон арый кыра курдук мен миэхэ оннук иһилиннэ хайдар эһэ. Ону баҕар оттон антах ишидик иһиллэрэ буолуо. Онон мин эйиэхэ иһитиһиилэри уонна туруорбут сыалгын толороргор күүстээх санаалаах буоларгар баҕарабын. Дьэ, ити курдук биһиги дьүүллүүр сүрэбит Петр Пестеровка сүрдээх оттон үтүү санааны алгыс тыл эттилэр. Билигин оттон биһиги эмиэ миг зона холбоһобут. Айта. Биллэн турартан чугас киһи бу күүһэ, көмөтө да тылынан даҕаны бу киһини көҕүлүүр, үрдүккэ кынаттыыр. Онтон мин аттыбар билигин Яна Седалищева дьэ чугас дьоно манна эмиэ күүс көмө буола тураллар эбит. Манна ыһыалай олук плакаттаахтар даҕаны, шариктаахтар даҕаны, букеттаахтар даҕаны оттон күүстээх команда кэлэн турар. Дьэ, кимнээх диэн буолаҕытый? Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, кыттааччылар. Мин булаҕана Яна тас балтыта буолабын. Тастын балтыта. Аха. Мин Яна кэргэнэ буолабын, Сидаша Василий диэммин. Тыы, олох хаама чугас киһитэ эбиккин дии. Аннык. Төһө тон, онтон салгыы ким, ким диэн буолаҕыный? Мин бу Василий братовын, аатым Василий диэн. Сөп дьэ бу биллэн турар бу кэргэнэ чугас киһитэ тон долгуйар буолуохтаах дии хаамай күүскэ онно туох баар бэлэмнэниитин долгуйуутун иин бартын эн нөҥүө аһара буолуо дии дьэ хайдах бэлэмнэнэрий Яна Анатон хара сырдатантан бэлэмнэнэн киирэн барар ырыатын истэр хаҥаттан хаҥа ырыа буолан догутуулаах уонна бэйэтин 100 бырыһыантан көрдөрүө диэн эрэнэбин. Та хайдах буолар көстөн иһэ. Сөп, оттон дьэ тас балта буолабын диэтиҥ. Дьэ кырайдаҕыттан ыллыыр дуу, Яна эбэтэр бу кэлин дьэ куолаһаарылынна дуу? Яна кырайдаҕыттан ырыа куттаах дьиэ кэргэҥҥэ улааппыта. Уһуйааччытынан ийэтэ Дарья Афанасьевна Стручкова буолар. Оттон билигин ырыатын хитимин быспакка билигин даҕаны ыллыы турар. Ону таһынан кини хоһоон хоһуйарын сөбүлүүр. Оттон биһиги олуһун диэн кини фанаттара буолабыт, наар көрө истэ сылдьабыт. Оттон кыыспыт эдьиийбит чаҕылыйа турдун, сулустуу сандаардын. Сөп. Дьэ эмиэ күстээх бу эле былас тылгын этэн кэбис Янаҕа. Яна кытаат! Онно дьэ тон буоларын курдук Яна Эн сулускун! Осушив бокал, ты сказал, жаль, время против нас. И чужим стал вдруг мир вокруг. Нет, только не сейчас, только не сейчас. Разве ты любил, как я тебя любила? Разве ты не стал моей судьбой? Разве ты любил? Тебе так просто было знать, что я живу тобой. И вдыхаем мы горький дым, дым из ненужных фраз. Просто ты всегда был таким. Да, время против нас, время против нас. Разве ты любил, как я тебя любила? Разве ты не стал моей судьбой? Разве ты любил? Тебе так просто было знать, что я живу тобой. Разве ты любил, как я тебя любила? Разве ты не стал Яна Седалищева! Ытыс дохсун тыаһа буолуохтун. Дьэрэ дьүүллүү сүбэ баһаалыста Милена. Яна олус кэрэ, мин биир дойдулаах олох киэҥ туттан астынан аҕай көрдүм. Сеп манна микрофон студияҕа иһиллибэтэ диэн этиэххэ наада олох антах телевизорга то иһилинэ ини диэн эрэниэххэ наада репетицияҕа үчүгэй баайты кыллаабыта хата маннык күстэх бай куоластаах киһи долгуйа хата маннык киһи тымныйан ылар куоластаах сөп онуттан ырыатын ырыатын чөбөтүк ырыаҕын чөбөтүк талбыккын обраһын те будут театрализованный постановка да мини театрализованный постановка баты чөбөтүк маннык гармонично көһүннэ диэн этиэхпин баҕарабын. Сөбүрэ Александр Пожалуйста. Наһаа үчүгэй оҕолор бүгүн кытта сылдьаллар. Мин иккистээн төрөөтөхпүн иһин бир артыыс буолуом этэ диэммин. Баҕа санааҕа кэлэн олоробун, тоҕо диэтэххинэ наһаа үчүгэй бу бүгүн бу телевидение поддержката, дьон-сэргэ экран нөҥүө көрөн олороро, уоссанан эйиэхэ дьон бөҕөтө ыалдьар буолуохтаах. Уонна бүгүн бу Милена эппитин курдук куолаһын иһин наһаа үчүгэй эбит. Онон инникилээх, кэскиллээх, дьоллоох буол диэн олох баҕа санаабын тиэрдэбин. Сөп. Дьэ, уонна Семен, пожалуйста. Тон кырдьык артыыс буолуохтаах кыыс. Ыһдьар быһылаах. То ити микрофон онно иһиллибэт буолан ити музыка нөҥүө истэ хатаатым куоласкын. Онно ити үчүгэй баайым вокальнай даннайдардааххын быһылаах ити ханан эрэ мелком ити вибрато гин иһиллэн ааһаар игин мелизма гин баар быһылаах. Оннотон хайда эрэ тон билин куоласкын оценкалыыр хайдах толорбуккун сирэйгинэн хараххынан эрэ көрөн оценкалыыр кыахтаахпын. Онон улаанаттан бу мин билигин уоллаабыккар куоласкар сцена турарбатым кайын. Сөп дьэрэ билигин биһиги эмиэ Айтаны кытта холбоһуоххайын баһаалыста кэлэр кыттааччыбыт дьэрэ ыалдьар өйүүр бөлөҕүн кытта билсиэхин Айта. Онтон мин аттыбар билигин Михаил Васильев Васильевы өйүү кэлбит дьону кытта эмиэ сиһилии билсиэм. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Мин буоллаҕына Сайана Кодяммин, кини үөрэнээччитэ буолабын. Аха. Мин кини бииргэ төрөөбүт балтыта буолабын. Биһи бииргэ төрөөбүттэр уоммут. Миша тохсус оҕонно күн сирин көрбүтэ. Миша кырардаҕыттан ырыа куттаах буолан элбэх конкурстарга кыттан билигин бу Бүлүүтээҕи гимназияҕа учууталынан үлэлии сылдьар. Иллэҥ кэмигэр бултуур, тамадалыыр, уонна тапталаах уол, уол оҕото, убайбыт, бырааппыт, икки оҕо амарах аҕата, тапталлаах кэргэн буолар. Отон дьэ кырдьыктааны бу кырардаҕыттан ыллыыр диэтиҥ дии. Уонна оччотугар эһиги дьиэ кэргэҥҥэ ырыа эйгэтэ эмиэ быһа ситимнээххит буолуо. Биһи семья бу уон оҕо бары творческайдарбыт. Ким үҥкүүлүүр, ким ыллыыр, но Миша эмиэ бастыҥ барыбытыттааҕар. Онтон бу кастиҥҥа даҕаны кини ааптарскай ырыатын толорбута дии. Ол кэнниттэн онтон Дьол тааһа диэн эмиэ саундтрек ырыатын толорбута, бу киинэ саундтрегыттан ырыатын толор Ол авторскай ырыатын тыла бииргэ төрөөбүт эдьиийин Татьяна Федорова тыла. Ол тылыгар, хоһоонугар олоҕурун ырыаҕа кубулуйбута. Онотон бу эн үөрэнээччитэ буолаҕын, дьэ хайдах учууталый Михаил Васильев? Мин буолаана киниэхэ олох алын класстартан үөрэммитим, онно биһи ансамблаах этибит. Ол ансамблга үчүгэй баҕайы бэйэтин ырыаларын, өссө да атын ырыалары үөрэтэн куоласка арааран элбэх-элбэх күрэхтэргэ миэстэлэспиппит уонна кыайыылаах буолбуппут. Оннуттан кини биһигини ырыаҕа угуйбут киһи буолар буоллаа дии. Кыра эрдэхпититтэн ырыаны таптаппыт тиэхэп, ылыыры таптаппыт. Онно үөрэнээччилэрэ ол истэн киниэхэ ыалдьаллар, уонна киэҥ тутталлар диэн тиэхим барар. Эн бэйэҥ эмиэ ырыа күрэҕэр кыттан турардааххын. Сулустар. Сулустар диэн ырыа күрэҕэр кыттыбытым. Презерский симпатия буолбут. Дьэ, үчүгэй учуутал эбит оччотугар. Аха. Билигин оттон Михаил Васильевка биһиги дьэ туох бар үтүө санаабытын бартын этэбит. Уонна оттон Михаил Эн сулускун! Ты всегда дрейфуешь ней, она мечта царей и ласковей морей, и сладости вкусней. Она как-то смешна, когда обижена, и как она нежна, когда обнажена, что мы никогда не потеряем тебя. Она носит все лучшее сразу, туфли, платья, шелка и стразы. Заловливают разум, не влюбился в другую заразу. Она носит все лучшее сразу, туфли, платья, шелка и Чтобы шаловливый твой разум не влюбился в другую заразу. Да, ты будешь не всегда любые города, на все вопросы да, нежнее, чем вода. Она твой талисман, а ты ее капкан, как будто ваш роман заколдовал шаман, чтобы никогда не потерять тебя. Она носит все лучшее сразу, туфли, платья, шелка и стразы, чтобы шаловливый твой разум не влюбился в другую заразу. Она носит все лучшее сразу, туфли, платья, шелка и стразы, чтобы шаловливый твой разум не влюбился в другую заразу. Она носит все лучшее сразу, туфли, платья, шелка и стразы, чтобы шаловливый твой разум не влюбился в другую заразу. Сөп дьолу үчүгэй, баһалста дьүүллүүр сүбэ, дьэрэ, Милена. Михаил артистизм бөҕөтө. Те ырыаҕын били ис хоһоонун толору бурдук арыйдын. Ити туохха кыыс туһунан ыллыр буллаҕын дии, онда хадара хим биир хараҕа мүҥкүһүт кыргыттарга бара турар хараҕа мүҥкүһүт кыргыттарга бара турар диэбит курдук онуттан ырыһыт бэйэтигэр внимание тардыахтаах буллаҕа десеп онуттан туох туох чэнэтиэхпин сөбүй нуччалыы ырыаҕа мээнэ ыллаабатахха мылаахтыы нуччалыы омуктуу ырыалары да үксүн сахалыы ырыалары ыллааччы толорооччубун да үксүн сахалыы оччоно эйиэхэ бу этап ыарахан соҕус ыарахан да ырыа хаҥал бастыгытын бу понедельниктен үөрэттэҕим аа сөп сөп аха Аха сөп дьөрө Семен отон профессионал профессионал кут Хадара бэйэтэ еще бай маны подходтаах ырыаҕа мин ханыхпар хаддара еще бай арыйда ырыаны. Еще байтык арылынна. Эдик бэйэҕэр бассар маннык харизмалаах, эр киһилии, маннык еще байтык энергия кэллэ. Оното бу еще байтык оонньоон, куоласкын еще байтык туһанаҥын, онно ты ырыан бэйэҕэр бассар диэммин ити арыйдын опсайынан. Махтал. Мин эмиэ сөпсөһөбүн. Михаил Васильев олус үчүгэйдик ыллаата. Мин итиннэ кэтэххэ оператор кэннигэ тураммын ырыа киирэн хааллым. Хэптэ истэме турдум арбачык ырыам бүтэн эрэн хойутаан кэлэн таххан хааллым. Сөптө үчүгэйдик кыдьык чахчы үчүгэйдик ылдыыр. Хэптэ мин ырыаны хаһа билээтим. Сөп баһалыста Александр Бурнашов. О, тоҥолоха. Артистизм, куолас мааны, туттуу-хаптыы, оннуттан хадэр опыт даҕаны баар курдук көрөбүн. Уонна бу ити ырыаны мин хаһан да истибэтэх ырыам эбит сөп. Ону буоллаҕына хадэр үчүгэй баайтык, сонун баайтык иһилиннэ. Онуттан мин бу жюри чилиэннэрин эппиттэригэр итиннэ сөбүлэһэбин. Кинилэр сөпкө эттилэр дии саныыбын. Итинник сөптөөх замечаниялары, сөптөөх этиилэри киһи бэйэтэ ылыныахтаах уонна ону бэйэтин нөҥүө аһардыахтаах буолла. Уонна иһин бит тугу эрэ бу конкурс кэнниттэн бэйэҕэр тугу эрэ илдьэ барыаҕын диэн санаалаахпын. Үчүгэйи элбэх багааһы. Онон дьэ ахсыс нүөмэрдээх кыттааччытыгар Михаил Васильевка ытыс дохсун тыа буолуохтун. Онуттан кини ылыы бириэмэтигэр мин чахчы олохпун бүтүннүүтүн санаан ыллым диэбит курдук. Сөп билигин де билигин эмиэ микс зонаҕа биһиги бүгүҥҥү күрэххэ дьэрэ бүтэһик кыттааччыбыт кини өйүүр хамаандатын кытта көрсүөххэйиҥ. Чахчы даҕаны биһиги телевидениебыт бу араас проекттарыгар омугуттан тутулуга суох кыттааччылары ыҥырар, оны өйүү даҕаны, өрүү даҕаны өйүүр, өйдүүр. Оннотон билигин тохсус нүөмэрдээх кыттааччыбыт бу, бу бүгүҥҥү полуфинал кыттааччытын, бүтэһик кыттааччытын Татьяна Ющенко өйүүр киһитин кытта манна аттыгар турар. Добрый вечер. Добрый вечер, Айта. Как вы, кем вы являетесь Татьяне и как вас зовут? Меня зовут Михаил, я муж Татьяны. А, муж даже очень самый, самый близкий человек. Самая лучшая поддержка, да. быть рядышком. Да. А, на момент знакомства а, пела она, Татьяна? Наше знакомство как раз-таки состоялось на почве... Я услышал голос Татьяны. Это было Любили в сразу. караоке. Она меня очаровала, когда увидел, я совсем пал ног. Потеряли голову. Совершенно верно. А как Татьяна больше всего, какие песни любит исполнять там по жанру? Наверное, может быть, какие-то более иностранные песни или больше на своем родном? Нет, это все-таки больше попсовая музыка. Это Асти Артик, это Лобода. Вот в основном вот эти вот песни исполняют. Современные. Совершенно верно, современные. А Татьяна, она еще сама пишет музыку, сама пишет песни. У нее есть три песни. Одна сейчас находится уже в Стадии. Apple, нет, в Apple Music. Ее можно послушать на YouTube тоже. Ух ты, вообще талантливая, оказывается, наша Танюша. Давайте теперь мы пожелаем сейчас слова поддержки, отправим Татьяне на «Все слышит» в студии. Татьяна, желаю тебе успехов. Я рядышком, я с тобой. Успехов тебе. I love you. Совершенно верно. Все, мы тогда с этими прекрасными словами желаем удачи Татьяне в выступлении. Меня так долго лечили подруги крепкий чивас. Ты стал причиной, и вот я опять соскочила, сорвалась. Так хотелось быть сильной, ну же, выйди на связь. Мне так нужна твоя чертова дружба. Диалоги с собой и бокал вина. А я явно схожу с ума, сори, но с тобой все зависимо. А не просто влюблена, когда стерва во мне победит. Эту девочку, что так любил, ты поставишь мой трек на репит и поймешь, что это было. Это мои чувства, это моя нежность, это моя глубина, это моя верность, это все, что ты не вернешь уже. Это моя боль на 8-м этаже, это мои чувства, это моя вера, это моя пустота, это мои нервы. Я же так любила тебя, дурак. Это ведь моя душа, зачем ты с ней так? Меня так долго лечили и обещали починят сердце, но все же входящий твой снова принят. Не добивай, так хочу быть счастливой, доверять тебе нет больше причины. Мне подруги снова говорят, любовь это кайф, а твоя яд. Только факты, одна психология, а в душе что у меня? Но я слабая только на вид. Гаснет свет, начинается шоу, когда стерва во мне победит. Ты поймешь, как далеко зашел. Это мои чувства, это моя нежность, это моя глубина, это моя верность, это все, что ты не вернешь уже. Это моя боль на 8-м этаже, это мои чувства, это моя вера, это моя пустота, это мои нервы. Я же так любила тебя, дурак. Это ведь моя душа, зачем ты с ней так? Татьяна Ющенко бу Артик уна Асти толорутугар бу олус үчүгэй чувство диэн ырыаны биһиэхэ бэлэхтээтэ. Сәбаттан биһиэхэ дьүүллүүр сүбэҕэ Александр Бунушев эппитэ мин иккистээн да төрүүрүм эбитэ буоллар артыыс дьылҕатын талыам этэ диэн. Оттон мин биир бэйэм иккистээн да төлүүрүм эбитэ буоллар эмиэ телевидение ыытааччыта буолуом этэ. Манна студияҕа сып-сырдык уот күөс бөҕөтө наһаа үчүгэй эйгэлээх студия. Ытыс дохсун тыа доҕоттор. Тоҕо биһиги сахабыт телевидениетигэр эн сулускун бырайыак буола турар. Сәбдьэрэ дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ. Таня Ющенко хайдах ыллаатай? Татьяна, большое спасибо. Красивый вокал, ты очень яркая и харизматичная, несмотря на то, что ты ранее не очень часто выходила на сцену, да, как ты говорила, что у тебя нет большого опыта, да? Вот если ты наберешь вот такой вот опыт поведения на сцене, там, с хореографией, может, да, будет просто супер. Спасибо. Семен. Олох атын атын күрэх колорор курдук хананныгыт баһала. Хайара олор Россия күрэҕэр? Да, ну, мне очень интересно. Дело в том, что действительно тембр голоса и то, что такие вариации делаешь, что и ты вот эстрадный вокал перемешивала народным вокалом, это для Артика Асти это что-то новое. Ну, интересно просто, да, очень интересно. И мне кажется, что есть будущее. Ты молодая, красивая. И, скорее всего, мне кажется, дело в том, что тебе надо хороший репертуар. Да? И, да, собственный хороший репертуар. И, пожалуйста, на эстраду. Спасибо. Александр Валерьевич. Я полностью согласен с легендарным продюсером. Ага, точно все сказали члены жюри. Я желаю Татьяне идти вперед. У вас все есть. Спасибо. А мне было бы очень интересно послушать репертуар на якутском языке. Вы подумывали об этом? Вообще якутский язык очень сложный, да, там он богат очень многими дифтонгами и прочее. У меня уже был опыт, это гимн, А, да, сегодняшний гимн гимн. конкурса, да. Мне понравилось, насколько у меня получилось, не знаю. Но да, возможно, почему нет. Все, Татьяна, мы тебе пожелаем удачи. Спасибо. Курдук биһиги хас биирдии кыттааччыбытыгар бары даҕаны долгуйан, көрөөччүлэрбит, олох бары болҕойон көрбүт буолуохтааххыт. Дьэ, күндү көрөөччү билигин олох сотору кэминэн эһиэхэ дьэ бу кыттыбыт тоҕус киһиэхэ дьэ куоластаан дьэ сотору кэминэн эһэ хамаанда биэриэхпит, өччөтүгэр дьэ бары олох түлүпүөҥүтүн тутан олорун уонна бу тоҕус кыттааччыттан саамай сөбүлээбит кыттааччытыгар бэйэҕит куоласкытын ысымыс куоласкытын ыытаргын олор бэлэм олорун. Сөп ото билин кылгас реклама тохтобул кэннэ быһа эфиргэ холбонуохпут. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха телевидениетигэр эн сулускун бырайыагы көрөҕүт. Онуттан бүгүн биһиэхэ тоҕус кыттааччы сүрдээх сүрдүк ыллаан туойан ааста. Онуттан эһиги көрөөччүлэр биллэн турар ити былаһын тухары хайы-үйэ быһаарынан олорор буолуохтааххыт. Бэйэҕит куоласкытын кимҥэ ыытаргытын. Бу нинэппиппит, сэрэппиппит, бу ыллыы турар кэмнэригэр бу биэриилэр иннинэ, тон ыллыы турар кэмнэри куоластыыр эбит буоллахтарына, билигин дьэ олороҥҥут бары биир кэмҥэ ыытаҕыт. Онтон кыттааччылар бары ыллаан бүттүлэр, дьэ ким хайдах ыллаабытын бары даҕаны бэлиэтии көрдүбүт. Куоласкытын ыытаргытыгар бастаан нууччалыы НВК диэн суруйаҕыт, көтөҕө көтөҕүт, ырыаһыт нүөмэрин суруйаҕыт, бу дьикитин биэһэн биэс, 33 диэн кылгас нүөмэргэ ыытаҕыт. Көтөҕүт диэн көтөҕүт диэн көтөн хаалбаккыт пробел диэн этэбит Пробел. Аха, хэп. Оны онно дьэ биэһэн биэс 33 диэн нүөмэргэ дьэ билигин эһиги бэйэҕит сөбүлүүр ыһыккытыгар нүөмэрдэрин ыытаҕыт сөп. Билигин дьэ куоластыыр түгэммит саҕаланар. Онон Биир, биир, икки, икки, үс. үс. Куоластааһын саҕаланна барда түргэнник дьэрэ. Биэһэн биэс 33 нүөмэргэ ыытыҥ. Бастакы кыттааччы Давид Трофимов. Иккис кыттааччы Иккис кыттааччы Саргылана Ефремова. Үһүс кыттааччыбыт Үһүс кыттааччы Христина Максимова Сергина. Төрдүс кыттааччы Михаил Спиридонов. Бэһис кыттааччы Сардана Приходько. Алтыс кыттааччы Федор Пестерев. Сэттис кыттааччы Яна Седалищева. Ахсыс кыттааччы Михаил Васильев. Уонна тохсус кыттааччыбыт Татьяна Ющенко. Но я безумно далека. Дьэ, бары даҕаны оттон төлөпүөммүтүн тутан олороммут, олус долгутуулаах түгэҥҥэ оттон кыттыһар буолуохтаахпыт. Сөбүлүүр ырыаһыккытыгар куоласкытын хайаан даҕаны ыытыаххыт диэн эрэнэбит. Сөп өссө төгүл биэһин биэс, 33 нүөмэргэ СМС-кытын ыытаргытын күүтэбит. Сөп оттон онуоха диэри биһиги оттон биллэн турар Эн сулускун бырайыак мэлдьи биллэр ырыаһыттар ыалдьыттардаах буолар. Онон бүгүн биһиэхэ бэйэлэрин олус үөрүүлэрин бэлэхтиэхтэрэ эстрадабыт биллэр ырыаһыттара Айса уонна Кирилл Матвеев. Харахтар санньыйбыт харахтар Куруска кустара саспыттар Саҥар күс чыпчаалын үрдүттэн Куйарга тарҕана көппүттэр Саналар уотунду саналар Харахха хатана усталар Кэнсири тэлийэ сүүрэннэр Бир сырдык кутаҕы көрдүлэр Саналар уотунду саналар Харахха хатана усталар Кэнсири тэлийэ сүүрэннэр Бир сырдык кутаҕы көрдүлэр. Табырын бутурдах тайытын Сулуска суландар урбуттар Жергелген үңкүлүр көнүгө Сардаҥа кырпаҕа болбута Саналар уотсынды саналар Харахха хатана усталар Кэнсири тэлийэ сүүрэннэр Бир сырдык утаҕы көрдүлэр Саналар уотсынды саналар Харахха хатана усталар Кэнсири тэлийэ сүүрэннэр Бир сырдык утаҕы Харахтар санньыйбыт харахтар Куруска кустара саспыттар Саньыр кыз чыпчалын үрдүттэн Куярга тарҕана көппүттэр Саналар отсынды саналар Харахха хатана усталар Кэнсири тэлийэ сүүрэннэр Бир сырдык утаҕы көрдүлэр Саналар отсынды саналар Харахха хатана Эн сулускун бырайыакка Айса уонна Кирилл Матвеев. Махтанабыт ыалдьыттарбытыгар, онтон биһиги ханатабыт куоластааһыммыт өссө даҕаны бара турар. Бу кэмҥэ эһиги бэйэҕит сөбүлүүр тоҕус кыттааччыга отон бэйэҕит бу биэһин биэс отут үс диэн нүөмэргэ кыттааччы нүөмэрин хуруйан бараҥҥыт ыытан кэбиһэҕит. Ол иннинэ МВК диэн суруйаҕыт уонна тэйэҕит. Чебанантан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ Эн сулускун бырайыакпыт полуфинала буола турар. Онуттан кэлэр нэдиэлэҕэ дьэ бүтэһик финал буолар. Онон олус долгутуулаах. Бүгүн бу кыттыбыт тоҕус кыттааччыттан дьүүллүүр сүбэ түөрт киһи кыттааччыны хаалларар уонна биир кыттааччыбытын биллэн турар эһиги күндү көрөөччүлэрбит эһиги ысымыскытынан ааһыаҕа. Аха, сеп тутча билигин ханатабыт кыттааччыларбытын баһаалыста экраҥҥа көрөбүт. Сеп. Бастакы түбэтэх кыттааччы Давид Трофимов. Иккис кыттааччыбыт Саргылана Ефремова. Үһүс нүмердээх кыттааччыбыт Кыттааччыбыт Христина Максимова Сергина. Төрдүс кыттааччы Михаил Спиридонов. Сүрэҕин төлөнүн сүүс араас өҥүттэн өрүттэн мин ырыам дьиэрэйэр өрүтүү мин ырыам дьиэрэйэр өрүтүү Онтон мин охсуһуу уотугар олохпун да биэрэн тураммын бар дьонум унуурал олоҕун бараммат доҕордуу сыһыанын хайдах тахтахалыын буруйтан хайдах тахтахсытыы бучаттан хайдах да хараҥа балыыртан Харысты хаххалыр тустаахпын. Бэһис кыттааччы Сардана Приходько. Алтыс кыттааччыбыт Петр Пестеров. Сэттис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Яна Седалищева. Туманных миров скитаться за тем, что мы с тобою мы друг друга нашли. А вдруг прикажет судьба расстаться, опять прикажет судьба расстаться при свете звезд на краю земли. Ахсыс кыттааччы Михаил Васильев. Ким көрүдүр булуға хаянда Көрүдөр үөккен керини табылы барта Жолутаан чагылхай күлүмэ сандархай Угуяр артыгын булбукка арылхай Тохсус нүөмэрдээх кыттааччыбыт Татьяна Ющенко. Но я безумно далека, как одиноко мне с тобой. Прости. Выше всех там стены, там слепые вены, слишком откровенно, но я в плену, но без тебя. Ити курдук тоҕус кыттааччыны билиһиннэрдибит, бардаҕаны бааспыт, сырыыга ыллаабыттарын көрдүбүт, иһиттибит, онтон куоластааһыммыт өссө даҕаны бара турар. Биэһин биэс, 33 нүөмэргэ бэйэҕит сөбүлүүр ырыаһыккытыгар СМС-та ыытыҥ. Оттон өссө төгүл эһиги куоластыахтыа диэри биһиги өссө биир ыалдьыт ырыаһыппытын көрсүөххэйиҥ. Ол курдук кини саха телевидениетин биир эми бастыҥ бырайыага Үҥкүүлэ бырайыак кыайыылааҕа Эстрада государственнай театрын артыыһа Люси көрсүөххэйиҥ. Истэн аһыырабын, тапатайыматыппын, хамнанан көрүҥ халлан көрүҥ бу ситимҥэ сиэллэнэн бу тэтимҥэ биртэҥҥэ барсанеҕэр көрүүлэ барсагэрим үҥкүүлэ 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 тохтоммо үҥкүүлэ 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 тохтоммо үҥкүүлэ үҥкүүлэ Эстрада государственнай театрын артыыһа, үҥкүүлэ проект кыайыылааҕа Люси! Бары даҕаны бу тэтимнээх эрчимнээх ырыаҕа үҥкүүлээбиккит буолуо диэн эрэнэбит. Ону тэҥэ ол быһыгар куоластаабыккыт буолуо диэн эмиэ бигэ эрэнэбит. Чэ, иннэ диэн тураммыт дьэри билигин оттон олох Самай долгутуулаах кэм. Аха, билигин ахсаан ааҕыллыаҕа ол кэмҥэ тон куоластааһыммытын түмүктүүбүт. Сөп, дьэ онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бары болҕойобут, чата ыытан бүттүбүт. Билигин биһиги манна экраҥҥа көрүөхпүт, төттөрү чыыһылалары Онуттан били космоска көтөн иһэр кудукчи. Аха, уан тоҕус сиҥут ааҕыахпыт бары тэҥҥэ. Онон биһиги куоластааһыны түмүктүөхпүт. Чэрэ, хаҕылыы хайыҥ. Чэрэ, уан, тоҕус, аҕыс, сэттэ, алта, биэс, түөрт, үс, икки, биир, нуул. Дьэ, доҕоттор, куоластааһын бүттэ, СМС куоластааһын тохтоото. Отони диэн тураммыт билигин бу түһүлгэҕэ, бу сыанаҕа ыҥырабыт биһиги бүгүҥҥү биэрии дьүүллүүр сүбэтин. Сөп дьонунан өтүс дохсун тыанан көрсүҥ Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна уонна биһиги дьүүллүүр сүбэбит уларыйбат бэрэссэдээтэлэ Милена Борисова. Саха Республикатын үтүөлээх культуратын туйгуна, Саха Республикатын ырыа Юрий Платонов аатынан эстрада судаарыстыбаннай театрын артыыһа Александр Бурнашов. Уонна бүгүн дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтэ Сахабыт сирин биир саамай бар-суох соҕотох продюсера Семен Чинянов. Дэрем самай долгутуулаах түгэммит тосхойдо. Билигин бу полуфинал, манна финалга ааһар оҕолору талабыт. Долгуйуу бөҕөтө буола турар, оннуттан биһиги бу көрөөччүлэр кытта ыалдьа олороллорун бу чувствуйдуубут бу сыанаҕа тураммыт. Оннуттан хас биирдии ырыаһыкка инникитин буоларын курдук ситиһиини баҕарабыт. Оннуттан хаһан даҕаны бу талбыт суолларыттан туораабаккалар бэйэлэрин талбыт бу хайысхаларынан сайда турдуннар, хаҥарыалары айа турдуннар, саҥа сахалыы ырыа элбии турдун диэххэ буллаа диэхтэй сүрэхтэн. Вот оннуттан хаамай дьэ бу биллэрэр буоллахпыт дии. Дьүүллүр сүбэ өрдөр толкуйдаан, толкуйдаан баран. Аны биир соҕус буолла. Аха, биир соҕустук, биир соҕус мнениелаах айбыт улаханнык хайдыспатыбыт аха. Оннуттан хас биирдиилэри маннык ырыттыбыт. Инникилээх, аха, ырыата маннык, маннык толордогин диэн. Аха, вот Онон дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит дьүүллүүр сүбэ түөрт кыттааччыны дьэ билигин финалга аһардар. Ону болҕойон истиэххэйиҥ дьэрэ. Олох. Сардана Приходько, Чурапчы улууһа. Сардана Приходько, Чурапчы улууһа. Эҕэрдэ буолуохтун Сарданаҕа. Петр Пестерев, Хаҥалас улууһа. Петр Пестерев, Хаҥалас улууһа. Дьэ, Петр Пестеров, кытаат. Дьэрэ. Яна Седалищева, Амма улууһа. Яна Седалищева, Амма улууһа. Дьэрэ уона төрдүс. Уонна төрдүс кыттааччыбыт. Татьяна Ющенко, Дьокуускай куорат. Татьяна Ющенко. Приглашаем на сцену. Наһаа үчүгэй түөрт кыттааччы дьэ кырдьык даҕаны бу эрэллээх, кэскиллээх диэн тураҥҥыт эһиги эрэх турах ханаалынан тураҥҥыт бу түөрт кыттааччыны дьүүллүүр сүбэ таллыгыт. Аха. Уонна тон билигин саамай тоҕостоох кэммит. Бэһис бары билэргэ кутуттан эн сулускун биэриини көрөҕүт бырайыагы оттон сулус буолан баран хайаан даҕаны биэс сардахтаах буолуохтааҕынан дьэрэ. Отон эппитэ типа Александр бу кырдьык даҕаны дьүүллүүр сүбэ хаамай оттон экран бу анараа өттүгэр олорор. Көрөөччү народ народ Ону биһи көрөөччүлэрбит дьэрэ бэйэлэрин куоластарын кимҥэ биэрбиттэр эбитий көрөбүт. Дьэрэ, болҕомтобут экраҥҥа саамай элбэх куолаһы ылла 838 куолаһы ылла Михаил Спиридонов! Үөһээ Бүлүү! О, красавчик! Ола, молодец! Михаил Спиридонов эйиэхэ диистиҥэҕэрдэ буолла, эйигин оттон кычыттаҕына бу Саха сирин бүттүүн дьоно-сэргэтэ эйигин сөбүлээбиттэрин биллэрдилэр, эйиэхэ куоластарын ыыппыттар. Дьэ, бу бис сырдахтаах отон хулустарбыт сандаардылар, чаҕылыйдылар. Билигин буллаан отон кинилэргэ бэйэбит үтүө хабааханаабытын тиэрдэн кэбиһиэххэ уонна отон биллэн турар дьүүллүүр сүбэ сүбэтэ хуохтабыллыбат. Онуоха диэри оттон биһиги ааспатах күндү кыттааччыларбытын, бу түөрт кыттааччыбытын дьэ олох анаағытын түһэримэҥ, эһиги олох полуфиналга тиийэ кытынныгыт сөп онон олох эһиги бастыҥнар кэккэлэргэ киирэҥҥит бачча ыраах элбэх түһүмэҕи ааһаҥҥыт бэрт кыранан ааспатыгыт. Чахчы даҕаны дьүүлүүр сүбэ сүбэҕэ таларга наһаа уустук этэ диэн. Онон дьэрэ баһаалыста эһээн ааҕатын, баҕа санааларгытын. Чэрэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыга Александр Бурнашов. Саха сирэ бар дьонум, норуотум бу киэһэ улахан дьоллоох көрөөччүлэр буолла дии саныыбын. Наһаа үчүгэй ыччаттары, эдэр талааннары, кэрэ куоластары истэннэр, биһи мен наһаа улахан дуоһуйууну ыллыбыт. Бу Саха национальнай телевидениета улахан үлэни ыытар диэммин мин наһаа хайгыыбын. Уонна Саха сирэ барыта көрөр, наһаа популярный эн сулускун биэрии, үрдэ үчүгэй ыытааччылардаах, бүгүн наһаа үчүгэй жюрилардаах. Онон мин бүгүн олох дьоллоох киһим. Кэнсиэр көрдүм. Онон барыгыларыгар бу талыллыбыт оҕолорго, талыллыбатах оҕолорго ситиһиини, 100% кыайыыны, хотууну бу диэн саҕалааһын эрэ буолла дии. Туох баар барыта хастыын күҥҥэ буолла үчүгэй. Онон олох барыта иннибитигэр олох барыта үчүгэй. Кыдьык даҕаны бары сулустаргыт, бары маладьыастаргыт кыайыыны-хотууну баарабыт. Онуттан Александр Марын эппитигэр эмиэ сөбүлэһэбит. Сулус буолар оттон түргэн, ол гыма онон тута сылдьыахха наада дии. Оло дьэ талааннаах дьон-сэргэ тапталын ыла турарга онно эмиэ бэйэтэ Сыалай олох. Сыалай олох. Уонна да киһи өйө санаата талаана барыта онно сыттаҕа дии. Сээдьэрэ Семен Павлович. Бу үтүө киэһэнэн Сахам сири олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Онно булааната бу бүгүн манна бу эн сулускун биэриигэ кэлэн кыттыбыт бу оҕолор бу кыттааччылар бары бу биһиги национальнай вещательнай компаниябыт нөҥүө бары сулус буоллулар. Бу сүүһүнэн тыһыынча киһи кинилэри көрөн иһиги бэйэҕит истээччилэргитин булан бу мин манна бу саха дьонугар, саха норуотугар саҥа ааттар тахсалларыгар бу биһиги НБК саха ханаалбытыгар махтаныахпын баҕарабын. Онно буллаҕына бу кырдьык сылын ахсын бу саха музыката, саха дьоно сайдан иһэллэрин туоһулуур суол буолар. Онно бу көрөрбүт курдук биһиги таһыммыт үрдээн, маннык оттон хас сылын ахсын өссө күүстээх таһым, өссө үрдүк таһым буола турдун диэппин баҕарабын. Бииртэн биир талааннаах ыччат, бииртэн биир талааннаах киһи кэлэ турдун. Оннуттан бу тыа сиригэр олорор дьон бу онно олорон хаалбакка сайдан кимнээҕэр үчүгэйдик бу олох тэтимигэр олорсон бары сайдан иһэр наһаа үчүгэй. Оннук ээ. Онон өссө төгүл биһиги санатабыт бу кыттааччылар бары даҕаны кэриэтэ баара хуоҕа биэс эрэ күн да биэс эрэ күн иһигэр бу ырыаларын бэлэмнииллэр, бу образтарын бэлэмнииллэр, бу Хахабыт сирин көрөөччүлэрин үөрдүөхпүт этэ диэн эмиэ кыһаллаллар. Онуттан ити билин ай Семен Чинянов этте дии бу бырайыакка кыттыбыт ыччаттары Саха сирэ бүттүүнэ билигин билэр диэн. Чахчы отто кинилэр улуустаргар, кинилэр нэһилиэктэригэр үөрэнэр сирдэригэр, үлэлиир сирдэригэр билэн тура кэллэхтэринэ кинилэр сонно тута билэр буллахтара. Онон чахчы уонна инники диэки салгыы баран иһиҥ ити эппиттэрин курдук олох бэйэҕит бу үрэх баһыгар бөһүөлэккитигэр, нэһилиэккитигэр олох хаайтаран олоруман Дьокуускай куоракка кэлэҥҥит туох баар бырайыактарга кыттан иһин уонна бэйэҕитин көрдөрөн иһиҥ. Дьэ, имиллэн, илбийэн бу биэс кыттааччыны дьүүллүүр сүбэ талла. Кинилэри ханатыахха. Сардана Приходько. Чурапчы. Петр Песеров, Хаҥалас улууһа. Яна Седалищева, Амма. Уонна Татьяна Ющенко, Дьокуускай куорат. СМС куолаһынан биһиэхэ ааста Михаил Спиридонов, Үөһээ Бүлүү. Ити курдук дьэ тон бүтүн республиканы тон хабаммыт биһиги эн сулускун бырайыакка саҥа сулустары уматтыбыт. Онон даҕаны салгыы кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ көрсүөхпүт. Субуота киэһэ саамай тыҥааһыннаах, саамай Саамай долгутуулаах түгэн буолар доҕоттор. Дьэ кэлэр субуотаҕа эмиэ киэһэ 7 чаастан саха телевидениетигэр холбонооруҥ. Дьэ бу. кэмнэр тухары ыытыллыбыт Эн сулускун проект дьэрэ кыттыылаахтартан саамай кылаан кыайыылаах бастыҥнара ким буолар эбитий? Эн сулускун диэн үрдүк ааты ким ылар эбитий? Ону барытын кэлэр субуотаҕа илэ хараххытынан көрүөххүт, эт кулгааххытынан истиэххит. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Бүгүн ыыта ыыттыбыт Тэн сулускун биэриини Георгий Белоусов. Уонна Айта Константинова. Мэлдьи ырыаны кытта бииргэ сылдьыҥ, ыллааҥ туойуҥ, кэрэни, сырдыгы тулаҕытыгар хайаан даҕаны тарҕатыҥ. Оччото эһиэхэ барыта ситиһии эрэ кэлиэҕэ. Аныгыс көрсүөххэ диэри, эн сулускун!